Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans Plaisir Créole, la cuisine sur nos deux chaînes de télé toutes les semaines. Ça se passe le jeudi parce que c'est les jeudis où on fait les tournages. Et ben, aujourd'hui, on va recevoir une personne que vous connaissez bien parce que il nous vient du sud, mais pas du sud sauvage, hein, il nous vient de Saint-Louis plus exactement. Il s'appelle Calix, Calix Sornon. Qui connaît pas Calix ici à La Réunion, hein ? Et aujourd'hui, Calix la di amoin konmsa, li sa fé in roti, hein, parske dernié foi lavé roti tang é tousa, mé li, li sa fé in roti kanar. É donk, mi savé pa moin ke té gingn fé roti kanar. Mi koné gingn fé roti poulé, hein, mé in roti antié, dan la marmit, a la fason kréol, konm té fé lontan. Kan té trap lo marmit, té mèt su fé d'boi, apré té fé lo roti, apré kan té koup la viann andan, té in ti pé blan, desou té bien roz la, hein. Bin, mi koné pa si sa fé konmsa, hein, nou va bien voir dan in instan. É de tout fason, nou retrouv ali laò dirèkteman. An fèt, pa toutafé laò, parske moin, mi sa dépoz mon loto a latelié, la, épi apré, li pas rékipèr amoin. Mé mi lé in ti pé an rotar parske la, mi lé ankor o por, mi alé résépsionn in mézon atèr la. É li la di amoin konmsa, li pas 9 èr, é la, lé 8 èr 10 égzakteman, i fo mi fé in ti pé vit. Donk, mi sava. Épi nou retrouv laò é nou va bien voir kosa Calix sa fé pou nou konm kuizine. Épi apré, ou koné Calix, sé toujour in ti kozman, défoi, tazantan, in ti pé la moral, sirtou, hein. Calix, li èm bien osi la moral, li, in ti pé, hein. É kèlk zastis ke li va donn anou. Nou tard pa tro, nou sava dirèkteman é nou retrouv laò a lékiri ousa nou sa fé la kuizine avèk Calix. Épi tousa, bien antandi, ki falé mi di azot absoliman ke lé zémision de kuizine ke, bien antandi, si zot na Kanal Austral ou Piment TV, zot i pé voir, mé zot i pé revoir osi sur le site internet de Kanal Austral et de Piment TV. Alors, le site est très simple, zot i fé www.kanalaustral.tv oubien www.piment.tv. Lé bon, la lé di. Alor, apré, tout lé semèn, zot i pé voir lé bann anons sur le Facebook de Kanal Austral. Mi lès azot, mi koz pi bonpé, parske la, mi mont, mi fé la rout, é nou retrouv laò. Lé bon ? Alé, néna bon solèy zordi, hein, zot la vi sa. J'espère que laò nora solèy osi parèy. Alé, nou sava. Bon, Calix, nou sava alor ? Bin, la, nou sa kuizine in ti kou. Hein. Bin. Zot pas pran amoin, zot la di, mé lé a koté, plas di mor, konm ou di. Bin, mèt aou a koté. Bin. Bin, konmsa, banna i gingn lav in pé loto osi. Bin, bon, tout lé sal. Bin, la, nou mont, bon, 10 èr, 10 èr 15. Ouais. Normalman, midi é dmi, 1 èr, nou lé bon pou manzé. Midi é dmi, 1 èr, lé bon. Ah oui, laba, ma prézant aou kosa nou sa fé. Bin, lé bon, alor. Ok. Hein ? Lé bon, alor. Ok. Bon, Calix, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Ah, lé bien, lé bien, trankil. Ah, bin. Lé gayar la, zordi retrouv aou ? Ah, gayar, toujour. Mé pourtan, poukoi ni ? Dopi sivé zourit dernié foi la, non ? Sivé zourit mèm té dernié. Ah, apré zourit, nou la fé in not. Nou la fé in not, Mi kroi pa tro. Hein. Mi kroi té sivé zourit dernié. Dernié, pétèt, oui. Ouais, sivé zourit mèm dernié. Ouais. Bin, kosa zordi sa fé pou nou ? Bin la, zordi, nou va dir lo pla prinsipal, pétèt sé kanar roti. Lo kanar. Kanar i port la piès zordi, mé sé in zoli kanar, sa. Bin, zoli kanar, hein. Sé sort shé Vé anba. Sé Vé. Bin, ou koné Vé ou ? Oui. Ou koné bonpé la. Tout son bann produi lé bon, li. Hein, hein. Anfin, nou fé pa pib pou li, hein. Ouais, ouais. Non, mé apré, sé kan lé bon, kan lé bon, i fo dir lé bon, hein. Lé bon, bin, apré, li fé bonpé la kours, li. Li kour maraton de Paris, tout lé maraton la. Bin, mi koné, isi La Rényon, li lé pa tro koni, mé plis an déor de l'il. Lontan, li sort La Foire, li kour ziska Saint-André. Hein. Oui, li la fé sa, li. Ah bon ? Hein. Bin. Ah bon, alor. Bon, bin, sé sa fiy ke ma u se matin. Ah, mi pans sé sa fiy, oui, sé sa fiy mèm. Dakor. Hein, se matin. Bin, banna lé zanti laba. Hein, son kanar i sort laba. É apré, kosa sa fé ankor ? Apré, nou la fé la fars. La fars. Ti pé zézié èk lo foi. Ouais. Sa, la, nou na lo zézié, lo foi, lé mélanzé, hein ? Oui, lé mélanzé. Ouais. Apré, isi pork, fé in ti sivé pork. In ti sivé pork ? Bin. Bin, ou fé tout sa, donk. Bin, la, na kanar, pou nou amiz anou, nou, dan la zourné. Dan la zourné. Bin. Hein, é apré, na not zafèr ankor. Bin, la, ti Zak, mi di, mé yèr, mon boug, i plant in ti pé dan la kour, i di amoin, li ofr amoin dé, troi ti zak, li amenn kat zak. Hein. Bin, mi di, kosa mi sa fé èk tousa, i mèt dan lo konzélatèr, pa bon. Hein. Mi di, bin, nou va fé in ti pé konm lontan. Lontan, i di, oh, Zak té, lavé pa la viann tro mèt dedan, té mèt la mori. Hein. Mé zordi, la mori i kout pli shèr la viann. Ouais. Donk, Par kont, la, zordi, nou manz ali tèl k'il lé, nou la, san rien dedan. Ti zak san rien dedan. Ti zak san rien dedan. Mé bon, alor, bin, tout lé zépis. Sa vé dir, dopi yèr, tann di amoin konmsa, li koné ou mèm ti zak la, di amoin konmsa. Té, li vien ésprè talèr midi, talèr li ariv, li, midi, ou koné koman li lé. La, li lé o studio anba, talèr li ariv, midi, rienk pou manz kari ti zak. Midi, tout sa fé, na manzé la, la, zordi, manz kari ti zak. Bin, é sa, kosa nou na domin la ? Apré, sa sé mayi, mayi a kui avèk lo ri, sa. Ah ouais. Parske lontan, kan té fé in bon kanar la, banna té manz touzour avèk dé ri mayi. Ouais, ouais. Mé kom nou koné pa si tout lo moun i èm lo ri mayi, nou va fé lo ri a koté, lo mayi a koté. Apré, va mélanzé. Ouais, ouais. É lontan, sété vréman in tradision, sa, dé ri mayi la ? Ah, bin, dé ri mayi la, a shak foi in boug i fé in kari kanar, i manz avèk... É poukoi la mèt dé ri mayi avèk lo kari kanar ? Parske lo kanar i manz mayi, koi. Mi gingn pi dir aou, moin, la, sété, mi gingn pi réponn aou. Sé in tradision, mé ma zamé poz la késtion pou konèt sé koi. Donk, si néna in moun, in zour, i koné, di anou. Parske néna in zour, néna in gramoun, lavé la stasion Sin-Zil Léo. Ouais. Ma invit ali manzé, kan ma té abit Tan-Salé. Mi gard gramoun la, lavé 75 an, gramoun la lé kosto, lé an form, na lénèrzi tout. Apré, a tab, di amoin, Calix, ou oi amoin la, ma touzour manz dé ri mayi, moin. Ah. Mon kaz, repa midi, soir, dé ri mayi. Ah bon ? Di amoin, mayi la, lé nourisan. Pétèt ke lontan, kom dé ri, navé poin tro, voilà, sété mélanz mayi dedan pou gingn in ti pé plis de volim. Bin. Koné, té fé in bonpé zafèr konmsa, té mèt pomdetèr dan kari volay pou gingn in pé plis de volim. Bin, pou gingn plis de volim, bin. Hein, é, talèr nou va voir, mé ou doi di amoin konmsa, ou fé pa bouyi la fars, rien, ou. Oui. Non, ou... Non, mi fé pa bouyi avan, moin. Shakinn son manièr fé. Hein, hein. Bin, amoin, laba dan lo sid, nou fé konmsa, nou... Ah, ou di pa tro dan lo sid, talèr Bernard domin va dir konmsa, demoun dan lo sid, Bernard, i koné, li abit pa dan lo sid, é amoin, abit dan lo sid. Azot ant lo nor, lo sid, lès, tousa, la, la, hein ? Non, lo problèm, sé ke la diférans, la. Lès néna in fason fé manzé. Lo sid néna in fason fé manzé. Mé apré, sak lé dan lès, li abitié èk son manièr manzé, son manzé li fé. É dan lo sid, banna lé abitié èk zot manièr manzé, zot repa, zot lé abitié fé konmsa, ouais. Ouais, an tou ka, li lé bon pou satisfé kui ali, hein. Mé sak dan, laba, banna i trouv lé bon, isi i trouv lé bon. Ouais, moin, mi oi konmsa, hein. Hein, hein. Bon, hein, ou néna in bon moulin osi, la, alor. Bin, sa, mèm moulin, tout la, zordi. Moin, sété sa, brokant. La brokant. Bin. Poukoi shé moulin brokant, i vann, ah ouais, ouais, bin, i vann, eh, ah ouais. Ma pèy sa 20 éro. 20 éro de moulin ? 20 éro. Hein. An inn èr d'tan, sa i moud amoin kat ti zak kom rien. Ah ouais ? Bin. Ah bon ? Fé pa la pib pou la brokant, ta bann boug i vann zafèr nèv la, va bat anou. É kan ou la ashté la brokant, i marsh mèm ? Bin oui, lo boug i éséy tout dovan ou, bin apré ou koné, sé risk ou péril. Hein, hein. Bin. 20 éro. 20 éro. 20 éro de moulin. Oui. Eh, sé vré ke li lé pa tro zenn, hein ? Oui. Mé li marsh bien. Ah, lé inpékab. Lé inpékab. Fonksionn bien. Défoi, sa sé dé trik nèv, nouvèl zénérasion. Bin. Apré, ou la anmèrdé avèk. Oui, oui. Ou la pa di, ou la fé ashté inn osi, té marsh pa ou ? La, mi vien ashté in nèv, ma pran, mi di pa ou lo zafèr. Hein. Trè, trè bone mark pou La Rényon. Bin, yèr avan mi moud lo ti zak, li marsh pa ditou. Li ronf solman, li ronf. Nèv la ? Bin, nèv. Nèv. Ma mèt de koté. Bin, pran out moulin a brokant, hein ? Bin, ma alé la brokant. Voilà. Hein ? Donk, ou néna in paké zépis osi, ou la, hein ? É ou la mèm dé zavoka. Alor, la, sa ravinsara, la, zordi, nou la gingn ravinsara avèk ti figir. Ouais. É ti figir osi sora la, zordi, talèr. Ti figir, i vien avèk Serge. Banna lé la pou koz si la propté, zot i èm prop, zot. Ah, bin, tout lo moun i koné Serge avèk ti figir si Kanal Austral. Bin, défoi, si ti aparé in ti kou, zot dé, zot i rakont dé zistoir, hein. Bin, bin. Bin, donk, talèr, sora la, hein. Apré, néna in pé sa, kotomili pou nou fé in bon rougay tomat avèk sitron. Ouais. Épi lé zépis, koi. Mé ou néna osi kaloupilé, mé ousa mèt kaloupilé la ? Kaloupilé, mi larg in ti bransh konmsa dan ti zak. Dan ti zak, alor ? Bin, avèk, ah bon, i donn in pé lo gou ? Bin, avèk in ti pé silon. Ah, mi fé konm momon té fé mèm. Ah bon. É la promié étap, sa fé, sé koi, la ? La, nou mèt sivé la o fé. Ouais. Apré, mi prépar sa pou lo kanar. Ouais. Apré, mi mèt... É la fars apré an dernié, parske la fars i pran, la fars, sa va vit sa, non ? Ouais, bin oui, oui, oui. Ouais, ouais. É apré, ou va fé ankor lo ti zak boukané. Ti zak osi, konm la fars, pa ti zak boukané. Poukoi i di toultan ti zak boukané ? La, ti zak san boukané. Bin, lontan, domoun té di pa ti zak boukané, té di ti zak tousèl. Hein. Bin, ou koné, défoi, nou navé pa manzé, nou, amoin ke mon gran frèr. Hein. Lavé in boug, lavé zak pa tro loin. Nou sava défoi oir zak mir la, nou rouv ali in bout. Hein. Nou tir gous dedan, nou manz, nou afèrm ali, nou amar. Ah bon ? Dé zour apré, nou arvien. Hein. Mé apré, boug la, la, in moman doné, li oi son zak, li komans kozé, li di konmsa, « Ouais, na domoun i manz zak o pié koméla. » Hein. Bin, Non, bin, konmsa té viv. É tizak lontan, té rienk la mori té mèt ladan. Ah. Oua la kolonn la mori la. Ouais. Bin sa, nou, tout sa, nou té i manz sa. Ah. Mé koméla, i mèt demoun boukané. Salé osi. Salé, boukané, solman tout le moun i di aou na la gout, tout le moun i di aou. Amoin, sa ankor souvan la. Alor, bèl tizak natir. Bon, voilà, hein. I fé bonpé zafèr zordi pou fé kui la, solman, hein. Oui, mé sa va, sa. Sa va. Par kont, ou néna le bonjour à Gino avèk Jean-Claude Dugan. Ah, bin bon, dan le Sud Sauvage, banna, hein. Sud Sauvage. La, talèr ma shant in ti kou konm, koman shantèr i shant, ma amenn kado pou zot la. Krifazor ? Krifazor. Ah. Parske la anvoy kado pou moin distribié pou Aniela, pou ti figir, tout. Bin. Ah bon, alor. Bin, lé bon, alor. Ok. Bin, nou komans, alor. Alé, nou atak. Alé, nou atak, alor. On prépar le, koman i di, sivé, sivé pork, sa fé ? Sivé lo krot. Bin. Hein. Solman, le sivé la, i fo pa la viann lé tro gro. Hein. Bin, kan ou fé in ti pé pli. Si na le tan la, sa i ankor pli pti ke sa, mé la, déza, lé bon konmsa la. Ah bon ? Hein, tout le moun na in koupré, in kouto. Ah, sé koi se mashine la ? Sa, sé mon anzin pou koup la viann, sa. Ah bon ? Ah, é mèm le méyèr. Pou moin, hein ? Hein. Ah oui. Mé sa i sort Madagascar, sa, non ? Bin, 10 000 ariary, 3 éro. 10 000 ariary, 3 éro, la ashté sa. 3 éro. Hein, apré, le mèt dan in valiz. Bin, mi di aou, sa i koup tout. Bèf, kabri, koshon, é sanglié. Ah bon ? Léléfan, mi gingn pa éséyé. Ouais, ouais, ouais. Moin la poin léléfan. Mé de tout fason, i manz pa tro léléfan, i doi èt gra, sa, non ? Hein ? Té, mi koné pa. Ah. Zamé antandi parlé la viann léléfan, koman i lé. Ah. Nou koné shoval, nou koné kabri, mouton, mé léléfan, i manz pa sa, non ? Non, i manz pa sa. Kroi pa, la po dir sa. Bin. Néna in sab konmsa ki koup ali. Apèl sa in sab, sa, in koupré, in kouto, koman ? Koman, bin, in koup-koup. In koup-koup. Bin, lé bon, mi lès aou prépar viann alor. Ok. É, avèk kout sab la, i fé tout zafèr sa, non ? Ah, bin la, ouais, ouais, lay la, ou pa oblizé pas ali dan pilon, hein. Hein, kraz ali solman. Bèz ali dé, troi kou apré, avèk koup-koup la. Hein, hein. Mi larg ali dan, é i plis pli vit. Ah, bin, konmsa, hein, mi fé lay, bon, domoun i pran le tan pou plis lay, tout sa. La, in ti kou su le lay, apré ou plis ali tout suit. Sirtou bann madam na zoli zong la. Défoi, i èm pa mèt zot zong dan lay la, zot. Hein. La, teknik pou zot. Abim pa zot zong. É apré, i paré ke lay ékrazé la, li na méyèr gou ke lay lé koupé dan in mashine, in trik konmsa. Voilà, ah bin, tout à fait. Hein ? É sa, lé tré bon pou le kèr. Lé savèr, i mont plis. I mont plis, voilà. Hein ? Donk, sa, sé pou touzour le sivé pork, sa, hein ? Sa, sivé pork. Mé sé pa sivé pork ki port la pièss zordi, hein ? Non, non. Sé le kanar. Mi démar avèk li, parske konmsa, mi mèt ali si dofé, ma pi traka avèk li, ouais. Ah, ou vé dir ke si in pé d'moun i èm pa kanar, tout sa, na touzour le sivé pork la. Oui, voilà. Hein ? É apré, nou fé, na in pé fé dé zan an in, troi zan an in, tout sa, nou, nou fé in ti pé, in ti pé. Ah, moin la, mi èm, kan mi fé la kuizine, mi èm fé dé, troi zafèr an mèm tan, moin. Hein ? Sé in pastan pou amiz amoin. Parske le tizak la, si mi ésplik aou listoir mèm la. Hein. Koné, in matin, ma lévé, ma di, ma pa di koté Raffarin, moin, politikman. Hein. Ma lévé le matin, ma di, mèrsi, mésyé Raffarin. Akoz ? An 2003, li la sort in papié, li di amoin, Calix, si ou vé arèt travay, alé, hein, mi donn aou out rotrèt èk troi zanfan, alé. Ah bon ? Bin, ma lévé, mi pi réfléshi. Parti tout suit. Parti tout suit. Hein. Mé kan mon papié la arivé la, 3 moi apré, mi gingn le papié konmkoi 4 avril, mi sava. Hein. É ma konèt sa o moi de novanm. Bin, ma ariv dan la kaz la, ma té i lèv le matin, la zourné, moin lé la, moin konm in shien fou. Hein. Mi pran mon sak a do, mi kour dopi Bagatelle ziska le por Sint-Mari, mi amont. Hein. Bin, apré, dan le tan ou té ankor dan Lès la ? Bin, moin té dan Lès. Bin, moin té komans tourn an ron dan la kaz, mi trouv in kamarad, di amoin konmsa, di, hein, kosa ou fé, Calix ? La di, ma antann ou travay pi, ou arété. Mi di, oui, mé solman, ma bezoin lokipasion. La di, ma néna in pé lo fri, zoranz, pom, vien vann. Hein. Apré, di amoin, solman la, sa i fé in afèr dan marshé forin, omoin, out afèr lé aou pèrsonèl. Hein. Bin, moin té bat tizak. Té bat tizak dan marshé forin ? Moin té i amenn pou, bin, marshé forin Sin-Pol, Sodron, oui. Ah bon ? Laba Sin-Pol, mi vé dir, in bonpé touris, mi amenn touzour in tizak. Ah. Mi fé in démonstrasion pou zot, koman i plis, koman i bat tout. Ouais. Épi mi di azot, sa i fo bat èk amour, apré out kari lé méyèr. Ah bon ? Sé la ma la komans dékouv koman prépar lo tizak. Ah. Avan, mi té koné pa. Donk, mi di mèrsi, mésyé Raffarin, alor. Ah, mi di Raffarin, mèrsi, moin. Ah. É bon, alor, ok. É la, donk, pilon, kosa ou la mèt la, de sèl ? Sa rienk poiv avèk zirof. Poiv jirof, ou pil pa lo sèl avèk, ou lo sèl avèk ? Non, lo sèl, mi mézir ali apar, moin. Ah bon, ou mèt dan marmit dirèkteman ? Voilà. É bon, alor. Alor, mèt marmit si lo fé. Ah, nou sava, nou, la. É bon, la, sa i lé in pé shofé. Mèt in ti pé de luil pou li. Mèt pa tro de luil. Hein. Bin. Kosa ou fé èk sa ? Mé sa la, hein, ou koné pa koman i apèl, ou ? Hein, hein. Kalimé, i di, non, fé, mé non ? Tongol, tongol. Tongol. Bin, gondol oubien tongol ? Tongol mèm. Tongol ? Gondol, la, an Itali, sa, lé gondol. Ouais, ouais, à Venise. Bin, à Venise. Sa, tongol. É sa pou souf dofé. Mé avan, avé poin, té pran kalimé papay oubien banbou. Hein ? Bin. Poukosa ou souf dofé ? Ah, la, ou lé loin dofé. Bin, la, non, non, sé pou fé alim ali. La, lé bon, li la pa bezoin souflé. Apré, défoi, kan papa lé an kolèr, la, li pou souf dofé ou pou kas li kui, la. Hein. Li di, ta mi bèz aou in tongol dan la tèt, la. Ou kour. La, sa mèt la viann dedan. Bin, nou atak la. Ou fé rouzi ali tout suit konmsa, alor ? Mi sot, anfin, sézi in kou dan in ti pé de luil so la. Ouais. Mi fé fonn in pé son grès. Hein, hein. Apré, mi mèt de luil é zépis. Sé bon, alor. Mi étal ali. Sa, ravinsara, hein ? Sa, ravinsara. Son fèy lé bokou pli pti ke kat épis, vréman, hein ? Kat épis, bin. Ah. Pi li fèrm desou. Ah ouais. Ouais, ouais. On va mèt lo ravinsara dedan, avèk lo tin osi, alor. Lo tin. Ouais. É de sèl tout suit. De sèl, gro sèl tout suit, alor. Bin. A pé pré 1 kilo 500 la viann, 2 kilo. Ouais. É ou travay rienk gro sèl, ou, hein ? Ah, moin, gro sèl mèm, moin lé pi abitié. Kom i mèt sèl fin la, mon kari lé fad, li. Ah bon ? Avèk sa, nou la sé, si i mank in ti pé, nou razout apré. Alimé, mé mi san pa li zordi. San pa li ? Ouais. Sa va pétèt dé troi morso d'boi desou, non ? Razout de boi. Ah, sé bien kui, hein ? Sa va, la. Mé sé ankor rouzi in ti pé. Rouzi ankor in ti pé. Koman ti mark la di aou, fo marmit la, i fé touzour. Ah. La vi ti mark, alor. Ah, té bien sur lémision, hein ? Ouais, té bien. Ah, té super, super. Lé zoignon pou li. Ah, bann zoignon la, koupé avèk gro kuiyèr la. Zoignon la, i fonn in instan, li. Ouais. Oui. Sa, rienk jirof, sa, la krazé la, hein ? Jirof avèk klou, poiv. Ah, poiv. Miskad lé, ah, la, in ti boutèy. Bin. Nou viv in pé avèk nout tan modèrn osi. Ah, bin oui, kan nou néna lo gro, nou kraz. Ah, sé miskad. Ouais. Apré, koné, moin, mi sanz pa, mi sanz pa mon manièr, moin na touzour in ti pé vèrmout noir, li, mi larg dan mon sivé, moin. Sé pou sa nou la amenn sa, alor, parske dopi la dèrnièr foi, la, sou boutèy isi, é lo boutèy la pi, hein. Bin, la, oua, zordi, ma amenn in vin royal, nou vé pa itiliz bann bon vin la. Ah. Gaspiy pa la marsandiz, oua. Mé bon, alor, ok. É lo gou i sanz avèk, an fonksion di vin ? Oui, oui. Bin, nou lé abitié avèk vin royal. Ouais. Mé apré, shak foi ma mèt in bon vin dan kari la, lo kari ma trouv in ti pé méyèr. In ti pé méyèr, hein. La, ou la déglas ali avèk kout vèrmout la, hein. Bin. Voilà. É la, ou mèt out vin. La, mi larg in ti pé d'vin apré. Ah, i paré ke lo vin dan in sivé i mèt touzour an dé foi. Lé vré sa, hein ? Ah, moin, mi mèt la in ti pé. La viann, i pran lo vin la. Hein, hein. Apré, mi mèt dolo fé kui. Ouais. A la fin, mi mèt in ti pé. Lé bon. Ah, lodèr i lèv, la. Ah ouais. Koman i vien, la. In tomat ? In tomat, pa plis ke sa ? Non. Ah. Pa konm kari kréol. Néna moun i fé kari kabri masalé. Mèt pa tomat ditou. Ditou dan kabri masalé ? In bon poulé kréol. Ah. Dan lé otèr, i mèt pa tomat. Ah. É ou manz kari la, sé in régal. Ah bon ? Ah oui. Mé donk, zistoir kréol, i di ke kan apré siklone konmsa, i gingn pa manzé parske na tro tomat la. Non. Sé pa grav, san tomat, i gingn fé manzé. Non, in boug si li abitié èk tomat la, li pé anmèrd ali, li vé touzour tomat. Ouais, ouais. Mé kan i fé siklone la, défoi, mi sa boutik, mi pran in boit, moin. Ti boit konsantré. Ah. Sé parèy. Ma fini, moin, sa. Hein. La, ou pé mèt lo vin, la, hein ? Non, lo vin i ariv tout suit. I ariv tout suit. Apré, mon tomat, kan la fini rant dan la viann la, ouais, mi larg in ti pé de vin. Apré, de lo. Dakor, alor. Apré, mi atak lot kari. Sé bon. Lo kanar, la, hein ? Lo kanar, la. Royal. Ah, nou fé pa la pub pou Royal, non, mé, parske konm la, domoun i boi ankor sa, La Rényon, La Rényon, marmay 10 an, zordi i koné Royal. Sa, i égzis dopi nou lé né. Hein. Dopi moin lé né, Royal. I fé parti de la tradision. Kan vini Royal, ouais, mèm fami. Mèm fami. Bin. Lé bon, alor. Donk, sé in vin, zistoman, pou kuiziné, ou vé konm la ? Bin, la, touzour, nou touzour pran sa pou la kuizine, mèm nou. Hein, hein. Mé apré, in kari tang, in bon kari tang, i boi sa mèm. I boi sa, alor ? Mèt sa glasé, ou boi ali. Hein ? Apré, mèt dolo pou la kuison. Li tard pa, li bon, li, hein. Mèt in ti pé dolo, astèr. In ti pé dolo, la. Kuison. Bin. La, avèk sa, normalman, i devré èt bon, oui. Mé bon, moin, ou la ékart lo fé osi, la, la. Non, non, la, mi sa mèt ali par laba pou alé pli vit, mon astèr. Ah, ah. Moin ékart lo fé pou fé dé fé. Dé fé. Konmsa, mi atak lo kanar tout suit, moin, la. Ah, dakor, alor. Apré, ma fé mizot ali avèk lo ti pé de vin i rès. La, ou atak lo kanar, hein ? Mi atak lo kanar. Normalman, li lé nikèl, li. Hein. Bin. Ouais, shé vé laba, banna, kan i vann, la déza nétoiyé, lé mèm brilé, tout, hein, anfin, la fine bann ti poil, tout la fine tiré dési, hein. Ouais, la, lé inpékab, lo kanar lé bon. Pas in ti kou dési, mé normalman, li lé bon. É la, promié étap, ou sa trap ali, ou sa mèt dan in marmit, sa fé rouzir ali in pé. Bin, sa, ma ali in ti bout la. Ou la amenn la kord ? Moin néna la kord pou li. Ah bon, parske moin na pa la kord isi, moin. É ma la amené, moin. Hein. Ah, na tout, pétèt dan lo kor, na ankor in pé lo foi, na fé konmsa, non, ou kroi pa ? Gard in ti kou. Oui, oui, lé plin, li. Lé plin, li ? Bin, hein, li lès ali dedan, moin. Ah, ou lès ali dedan, la. Lès ali dedan. Hein, lès ali dedan, la. Li la ariv la konmsa. La, sa i viv konmsa. Mèm, ma boir in pé de sèl dedan. Lé bon. Bin, OK. La, ou néna out kord. Bin, yèr ma fé in volay. Ma fé in volay pou marmay la kaz. Hein. Bin, li di konmsa, la kord la, ma itiliz ali zordi si mi gingn. Hein ? An fèt, ou amar ali bien pou pa ke... Voilà, omoin li fé in sèl blok. In sèl blok pou tourné dan marmit lé méyèr. Voilà. Ah. Voilà, lastik la, sé avan moin ki... Sé in lastik ki bril pa dan lo fé, sa, alor ? Non, non, sa, i zafèr pa, li. Li lé fé pou... Pou la shalèr. Grann sirfas, banna i zafèr, mi rékipèr sa si bann poulé grann sirfas, moin. Hein ? Alé, bon, apré, mèm si li la sapé, débrouy ali, hein. Ouais. La, mi mèt in ti la, la. Voilà, ou amar son dé bra. É zénéralman, lontan, té fé roti, té amar osi ? Té amar pa tro. Té amar pa tro. Non, té amar pa tro, mé pli pratik kan i amar ali. Kan i amar ali, lé méyèr, solman. La, in ti pé d'luil dedan ? Bin, in ti pé de luil pou rouzi kanar la. É kanar, li néna in pé d'luil osi dan son po, li. Bin. Sof ke si ou mèt pa d'luil, sa, la po sa akros la marmit. Va bril tro la po, mi èm pa kan lé tro brilé. Ouais, ouais. Bin. La, ou larg ali dedan, la, hein. La, mi larg. Pa rien dedan, okin zépis, rien, hein. Pou linstan, rien. Ou rouzi solman konmsa, hein. La, rod donn ali la koulèr, moin, la. Ah ouais. Si li vien mon koulèr, apré, lé bon. Lé bon, alor. Pa brilé, hein, parske moin pa brilé, moin, hein. Ouais, ouais, zis in pé koloré. Voilà. In pé koloré. Voilà. Bon, bin, nou atann ali, hein, bien rouzi, hein. La mi tourn ali kat fas. Konm rabotèz, rabotèz, na kat fas. Bon, é la kord la, i bril pa, la. La kord la, lé fé pou sa. Lé fé pou. Si i bril, mi sa, mi té fé o pli o. Ah. Mi di azot, sanz zot kord si la viann, hein. Lé bon, alor. Bin, lé bon. Ti figir, ou lé la, donk ? Bin, ou la bien, bien arivé. Ti figir. Ou apèl vréman Ti Figir, hein ? Touzour i sanz pa. Sou loto lé ékri non. Ti Figir. Ah, poukosa ou mont ? Ah, poukosa ou gard ? Si, ma vi, la dernièr foi, sou loto lé ékri non, lé ékri Ti Figir. Ah. Bin, lé bon, alor, ou lé bien roz, zordi, kosa i ariv aou, don ? Sé travay, sé. Travay ? La, sé pa lalkol, la, la, pa roz avèk lalkol. Ah bon, in zédi, lé pa roz avèk lalkol, ah, non, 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 non. Le week-end, défoi, de tan zan tan, hein, mé pa le zédi. Ouais. Bin, hein, é Calix, la fé kui manzé ? Bin, mi éspèr li sra bon manzé. Néna le por k'ou la parti pran se matin. Ouais. Hein, nou la pas dan out atelié laba, la parti trapé. Ouais. Ou té pa la, nou la rouv frizidèr, nou la ranpli, nou la... Ah, bin oui, ma fine di Calix, sé konm la Calix, konm sé di. Mé bon, alor, ok. Pa tout, solman, hein. Ah bin non, bin, non, tout zafèr, non, pa sak moin la pisé, hein. Hein. Pa sak moin la mèt pis avèk la. Ah, pa sak moin la mèt pis avèk la. Atann sa. La di konmsa, ou pé rant son kaz, ou trap tout zafèr, hein. Sof néna in afèr ou trap pa, hein. Mé sé Agnès, i vien tousèl. Ah. Sa di moin. Ah, non, la, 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 non. Ma konèt, sé li, moin. Li di non. Ou la mèt in pis avèk. Ah, bin, si èl la ni waou, bin la, ma di aèl koman lé fine fol. Ah, bon. Lopital Saint-Paul. Ah, lé fine fol. Eh, zot dé, zot i èm bien plézanté, zot, hein. Oui, sa, i fo pa ke demoun i gard anou, i pans an promié dégré, hein. Sa, sé zafèr, sa. Ah, bon. Sa, sa, sé Non, ouais. Dan la boush, nou délé, pou ke... Alé. Bon, bin, la, zot fé kui manzé, alor. É tourn ali dé foi. Dé foi, la, bin. Ah, bin, ouais, li sanz koulèr, hein. Bin. É nou tourn omoin sink, sis foi, moin, la. Sink, sis foi. Bin. Bin. Apré, ou komans kui sa, ou anlèv ali dan la marmit, tout sa, tout sa. Voilà, mi mèt, mi antèr lay, zoignon dan son kor partou. Ah, ah. Mèt in ti pé zépis, frot avèk poiv, de sèl. Ouais. É apré, ou romèt o fé. Mi mèt o fé, mèt dolo, fé kui. Ah, ouais. Apré, mi dékoup. É bon. Pou fé la sos. Ou yèm pa ke kui, alor ? Lé kui, la, i fo mi mèt ali la. Sé bon ? La, gout zoignon. Bin, sé pa. Sa mèt in ti pé d'vin avan, moin, la. La, d'vin pa, si, ankor. Mèt zoignon sak dedan. É la, ou pa tir zoignon avèk kosa, la ? La, zoignon, zinzanm, de zardin mèm. Zinzanm. Bin. Zinzanm, la ké blan. Mé i fo koup in ti pé la ké blan pou li, la, alor. Bin, kouto, kouto. Bon. Mé la, kouto laba. Ou vé rienk la ké blan ? Hein ? Ou vé rienk la ké blan ? Mé mi mèt ali atèr an atandan, moin. Parske mi razout in ti pé d'vin apré, kan ma fine mèt zoignon la. Ah bon, dakor, la. Zordi la mank anou in ti pé manèv. Ba ouais. Donk la, ou mèt ali atèr, i fo konmsa kan le zoignon sra fine fré. Zoignon, tout mi larg dedan. Voilà, la, mi mèt in ti pé d'vin, fé mizot avèk. Mé bon, alor. Ok. Bin, fo dir ke nou té nou dé tousèl dopi se matin. Ti figir bien arivé. Apré, talèr, nora d'moun. Bin. Hein, néna Alain Bénard, ou koné koman i apèl sa, ou ? Ouais. Aspé kui. Bin, non, bin, le tit de lémision, i apèl Aspé kui. Ah bon ? Voilà, bin. Ay, Roger. Sa pik. Ah, ou fine tir le roti si le fé, la, alor ? Mèt ali anlèr parske mi gingn pa. Ah, la, fine bien rouzi, alor. Bin, mi rouzi pa plis. La po la, la sézi, la, sa. Ouais, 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 ouais. Ouais. Ouais, ouais. Mi mèt ali anlèr, sa pik lay dedan. Néna in pé d'moun na bann sring, ah, ou itiliz pa sa, ou ? Kosa i lé ? La sring i pik lay dedan, la. Kan i fé zigo d'agno, tousa, la. Non, moin la poin sa ankor, moin. Ah, é pratik sa, non ? Eh bin, lontan, mé poin, mé pankor konèt. Ah, ouais, ouais. Mé koméla, banna i pran dé sring, i mèt lay dedan. Ah, ouais. Ah, mé i mèt gro, gro morso lay osi dedan, hein. Ah, bin, lay antié, le gous. Lay antié dedan, la. Le gous, le gous, le gous. Le gous lay, karéman. Bin, plézant pa èk li, la. Ah, mi oi sa. Mi kroiyé ou té sa pil in ti pé le lay, tousa, moin. Le pil lay la, apré sa, si la fin. Ah. La fin, mi add in ti sos. Ti sos, zoignon, lay. Kan li kui èk dolo, ma fine dékoup ali. Ah, ah. Ankor bonèr pou... La, apré, i fo in bon ti tan de kuison, la, hein ? Ah oui. On va dire, à peu près 1 heure de cuisson, à peu près, hein ? Voilà. Apré, nou tienn, dékoup, fé la sos. Ouais, ouais. Apré, lé bon pou manzé. É la, ou mèt rienk lay oubien ou sa mèt dot zépis osi, la ? Lay, lay solman. Lay solman, la. Bin. Apré, mi frot in ti pé de sèl, ouais, poiv. É kan ou manz, ou tonm si in bout lay konmsa, lé bon osi. Ah, bin, lé bon. Kan ou dékoup ali, a la fin, ou gingn ali. Hein ? É la, li va sap dan le sos apré, la. Ouais, ouais. Li sra déza kui. Ouais, ouais. Hein ? Ti figir, mi vien pa koté ou, hein, parske mèm sigarèt dan la boush, parèy, li fé dé kou la, hein. Parske i paré ke sigarèt lé pa bon pou la santé, hein. Oui. Lé bon ? Donk, mi zap pa ou alor, hein ? Zap pa moin. Mi sava, Calix, moin. Lé bon, alor. Mé la, le kou tout Calix, la, té boug la, kanar la, néna in gran kou, té. Ah, bin, tout kanar na gran kou. Hein. Bin, kan, Kan défoi ou di in boug, té, ou parèy in kanar la, mé gard son kou. Eh, ti figir. Ah, ou na pti kou, hein. Ti kolé. Ti kolé, i apèl sa. Ou sa zèt de luil ? Ben, mi tir de luil, parske ta, demoun, donn pa zot tro de luil manzé. Hein ? É parèy, kan la, sé lanplasman toultan, ou zèt de luil partou, té la, hein ? La mèm de luil. Ben, sa lanplasman de luil, sa. Sa konm landroi bann malbar i koup zot kabri, le san i mèt la. Hein. I mèt pa ayèr. É nou mèt de luil, té la. Mèt de luil. Hein ? Sa sé landroi de luil, sa, hein ? Oui. Ah, té la, hein ? Ben. Voilà. Mé i doi èt gra, té la. Plant tout zafèr i doi pousé, non ? Mé luil sho la doi fine tié tout zanimo dedan la. La ou mèt out marmit si le fé. La, mi a mèt ali. Ou va razout in pé de luil apré, la, le marmit ? Ben, mèt in ti pé de luil. Voilà. Ah, ou tann koup zoignon. Té éséyé, li la pa fé la kuizine. Hein, fo pa kroir demoun i di amoin konmsa, mi apèl aou ti figir, konmsa, va di konmsa, lé péjoratif, sé sa le mo fransé, Calix, hein ? Oui, mé sa lé pa grav. Sa sé non. Sa mon ti non, sa. Le bout blan. Eh, mi pran in kouto, atann mon kouto. Eh, boug i pa déboush in boutèy de luil. Hein. I fé in pé zafèr, boutèy de luil, ah, i fé pa déboush. Bonpé zafèr, fo aprann amoin ankor, ouais. Voilà. Kouto i koup sa ? Non, mé i koup la grès sou. Non, sa i gingn pa koupé sa. La dot laba. Oui. Laba dan la dot. Oh, den. La koupé laba, non ? Ah, mé na tout sa koupé. Ou fine mèt in pé luil dedan. La ou tin dirèkteman. Tin. Ah, mèt in pé gro sèl tout suit. La, sa nou la fé. Ouais. Le rès zépis, sé apré. Oui, épis apré, a la fin, kan ou koup. Apré, kan li la rédui, ouais, kan mi koup ali, la mi mèt zoignon, lay, tout apré. Ah, lé bon, alor. La, de sèl pou la kuison, la. La mi larg ali dedan, mi noy ali de lo. Ok ? Konmsa la, ravinsara. Ravinsara tout suit, hein ? La, galé, omoin li rant dan la viann la. Lé bon ? Li yèm sara, li kanar. Ouais. Figir, ou koné poukosa i apèl ali ravinsara, ou ? Eh, mi koné sa, parske sa i vien malgash, bien Madagaskar, bien. Vien Madagaskar, ravinsara ? Sara i vé dir zoli. Sara i vé dir zoli, koi, an malgash ? Sara. Sara, oui. Sara. Donk sé pa ravinsara, sé ravintsara. Sara. Donk zoli ravine. Zoli, zoli. Zoli ravine an malgash, zoli. Voilà. Donk, na lontan moin té rod kosa i vé dir, hein, ravinsara. Mé ou koné, bann Rényoné, apré la, zot i transform in ti pé, Sara. Mé le vré mo malgash, sé Sara. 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 Zoli. Lé bèl, koi. Voilà. Sa, sé pou le por, sa. Ouais. Le marmit lé atèr. Mi kraz in ti bout zinzanm. Ouais. Mi larg dedan. Mi vid de vin apré. La, nou la bèz in ti pé de vin pou mizoté. La, si la fin, la. Ah. Nou lé touzour avèk le sivé por, la, sèt foi-si, la, hein. Voilà. Hein, hein. Té oblizé mèt atèr. La, pou atrap ali, ou mèt si le fé, sé. La, mi lès ali mizoté. Ou lès mizoté in ti pé, té la ? Ah, ziska tan le vin la i rant dan la viann la, apré kan li sèk, li komans fé, konm di Tima, fé fouk, fouk. Ah, la ou tir. Lé bon, la. Mé la, ankor in ot métod ankor, la, alor. La, ou la tir in kou si marmit pou la, sirtou parske lavé poin lé zépis té pré. Ouais, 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 ouais. Mé li gat pa le kari, hein. Non, non, le gou sera parèy. Le gou parèy. Mèm li sanz pa, li. É voilà, li lé si le fé mintnan. Ah, lé parti, la. La, pou le kanar, ou fine mèt de lo dedan, mèt in pé de lo, fé kui, i razout de lo, fé a mézir, mi tourn ali, mi razout de lo. Donk, pandan tout le lon de la kuison, fodra razout in ti pé de lo touzour, hein. Ben, ben. Ouais, lé bon, alor. É la, ou kouv ali, alor. Mi kouv ali. Voilà. Omoin, de lo la, i mont. Lé bon. Tourn otour le kanar, fé kui. Voilà, é ou kouv avèk in boushon, hein ? Ah, mèt boushon, ben, boushon. Ah, moin, mi sort dan le sid, moin. Ah, dan le sid, mèt boushon. Ben, lé bon. Isi, mèt kosa, kouvèrk. Ah, mé ke pa moin, atann, demann. Eh, atann, ma di aou in afèr. Hein. Kouvèrk, kouvèrk la. Hein. Ah, la, li di aou kouvèrtir. In zour, nou pou fé la kuizine, mi di, madam, eh, donn amoin kouvèrtir la, pou moin. La di amoin, té, Calix, la, konm i fé sho la, ou bezoin kouvèrtir, ou la ? Mi di, ay non, kouvèrk, kouvèrk. Moin té oblizé parl fransé. Ah. Le couvercle de la marmite. Kouvèrk, la, bon, parske nou, kréol i di kouvèrk. Kouvèrk. Kouvèrt. Kouvèrt, donn kouvèrt marmit la. Ah, lé bon, kouvèrtir, la. Kouvèrtir. Mé ou mintnan, ou la fini, ou la. Ou donn pran boushon, la. Amoin, boushon, moin, mi sort boushon marmit, alor. Ouais. Bin, hein, ti figir. Oui. Ou té koné ou si bann dan le sud i apèl sa boushon ? Bin, moin, an fin de kont, sé dèrnié foi, koman ni la, bann boug dan le sud té pou fé kui manzé, di boushon. Di boushon ? Bin. Eh, ou la pran ali osi, mintnan ou di kan ou... Ah, moin, mi di pa boushon, moin, mi di kouvèrtir marmit. Kosa ou di, madam la ? Trap boushon, moin ? Kouvèrtir, boushon, non. Ah, kouvèrtir. Boushon, i manz. Boushon, i manz. Kèl sofa, alor ? Ah. Kouvèrtir, pa bezoin kouvèrtir, moin la kouvèrtir péi. Lot kouvèrtir péi. Bin. Eh bon, alor. La, Calix, ou sa fé le... Sa, zézié. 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 Bin. Ou mèt ali dan la, ou roul ali in ti pé, alor. Roul ali. Hein ? Bin, ou la vi robo 20 éro la ? Si, ma vi sa, bin, 20 éro. Bin. Sa, sé 20 éro. Eh, nou néna moun la rozoinn anou, nou, la. Koman i lé ? Francis. Francis Dalama. Bin, eh, ou la vi son robo, li ashté 20 éro ? Li na la shans, de tout fason. Li na la shans. Kan li sa, sé in boug trè, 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 trè shansé. Hein ? Trè shansé. Trè shansé, hein ? Ah bon. É ou fé pa kui ali in ti pé, ou moud ali konmsa, ou ? Ah, moin, mi moud, moin. Oui, oui. Lé bon, alor, ou sivé ? Normalman, mi sa mèt in ti pé pèrsi, zoignon dési. Ah, hein ? Mé ou mèt ali atèr avan ? Mèt ali atèr, bin. Lé bon, alor. Ti figir, li, parèy, li kili, li na touzour la sigarèt. La fine di, ou fé pa sa la télé, la, pa bon. Alé, ou na son sigarèt, li. Fil pa moin. Voilà. Mé sa va, in ti kou, Jacques. Jacques, bonjour. Jacques Delorme. Ah, bonjour, sa va ? Bienvenue, arivé in ti pé tar. Non, non, la pa bonèr, mé... Dé koi, li la mèt aou la kuizine konmsa ? Bin, bien sir. La di konmsa, i fo ou ash zoignon ? Ash zoignon, prépar in ti pé zépis, bin. Ah, ouais. Ah, bin, lé bon, la, an tou ka, bienvenue, hein. Mèrsi. Bon, nou artrouv in instan, alor. Bien sir. É moin, mon ti shéri la, lé la zordi. Hein, ma di, i lèv gran matin, i gingn pa lèv gran matin, li. La, ou zoignon vèr dési, hein ? La, lé bon, hein ? Zoignon vèr, alor, hein ? Pèrsi, bin, lé bon. La, ti figir, sa gout sa. Lé bon, lé bon. Mèt dé fèy dési. Asé. Bien gout sa, bien gout sa. La fars, la, la mèt apré. Ah, la, son afèr. Si ti vé zoignon vèr, alé la, li lé pré. Ah, mé di pa ou gout parske pou... Mé na la gout zordi. Ou gingn pa gouté. Ou mèm pa gout. Hein ? Bin, mé na shevi lé anflé. Na la gout. Mé na la gout, moin, bin. Sa, zézié, hein ? Sa, zézié, hein ? Ouais. Dakor ? Bin. La, ou moud ali konmsa, kri, san rien, la, hein ? Kri, kri, san rien. Sé bon ? La, mi mèt lo foi. Mé lo foi, konmsa, moud konmsa, sa pa krazé, bien krazé, hein, non ? Mi kraz ali moin. Mi tourn ali moin dedan. Ah bon ? Bin, omoin, li rès kan mèm in ti morso, hein. Voilà. É na in pé d'moun i fé bouyi avan, i dirsi ali avan pou moud, ah non, hein, moud ali avan, hein. Mi moud avan, moin. Ouais. Jackson, Jackson koné in tèrm la-dsi. Hein. Koman i di, Jackson ? Figir, Jackson. Shakinn. Shakinn i anbras sa fanm a son fason. Koman ou di sa ? Shakinn i anbras sa fanm a son fason. Ah bon ? Dakor. Donk la kuizine lé parèy, alor ? Bah oui. Shakinn sa fason. Lé bon, alor. É la, ou moud pa tro, la, hein ? Ah, ah. Zis dé ti kou, la, hein ? Ah, lé bon, ya. Lé bon, la. Ok, alor. Soumouna, lé dé avèk, hein ? Bin. Lo foi, konm mi di, hein ? Ouais. La, pou sa épis ali. Apré, mi épis. Mi rousi zépis. Mi larg dedan, mé solman i fo tourné toultan. Ah, dakor. Ti figir, ouais, tourn pou moin, li, la, pou sa. Mé bon, hein, boudin osi i fé konmsa, in pé, hein ? Boudin, apépré mèm sistèm, mé apré, i fo mèt fèy patat an plis. Ouais, ouais. Bin. Moin, mi di, ah, sa, moin, gard, moin, bien. Ou la vi amoin ? Bin, banna té fé sivé, koman ? Sivé. Sivé sanglié, sanglié, timar. Voilà. Bin. Malgré somèy isi. Malgré somèy isi, sivé timar sanglié. Ah bon ? Sanglié fine fé ? Bin, timar la fé sèt semèn. Sanglié, zafèr ? Mi koné pa, moin osi, mi pran sanglié. Ah bon ? Bin, ah bon. Pétèt la ashèt 2-3 kilo. Pétèt, bin, hein, bin, zordi, ou koné kosa mi lé ? Hein. In aspèr kui. Ou lé aspèr kui, parèy Alain Bénard. Bin, Alain Bénard la di konmsa ke néna in pé bann aspèr kui. Bin. Mé ouais, atann. Aspèr kui, bon, bin, ouais, atann, atann, pas aspèr kui. Mèt lo pié su tab. Ah, bin, kosa ou va fé ? Ah, la, li konm pié su zoignon vèr. Eh, la, li pié su zoignon vèr. Lé bien, an aspèr kui, hein. Ah, fann dési, hein ? Pié su zoignon vèr, fann dési. Bin, non, mé moin, si mi koné dopi, ah, bin, sa, mèm. La, Calix, zinzanm sa, alor. Sa, zinzanm tousèl. Lot mashine la, la, i pran tout zafèr sa, alor. Tout, tout, tout. Ah. Gayar, lé la. Vien gard sa, gard son mashine, koman lé gayar. Ah oui. Moin, son mashine lé gayar. Lé gayar, robo la, hein ? 20 éro. Hein ? 20 éro. 20 éro ? Koman mi vann pi 20 éro, hein ? Ah bon ? Hein, ou koné sa, na pa de kès, sa, la brokant. Ah. Si sa, la brokant, ou trouv in mashine 20 éro, li ashèt. C'est vrai que la brocante, tu peux trouver des trucs intéressants. Bin, oui. C'est vrai. Atann, ma mèt sa dan in ti vann. É an plis, lé marsh ankor, i éséy dovan ou, tout pou 20 éro, hein. Ouais, sé bon. Eh, mé atann, pa fé dézord, sa, gard, pou moin. Hein ? Eh, kosa zot i fé dézord la, zot la ? Sé koi la mizik la ? Sa sé ki sa ? Sa mon kamarad i zoué. Sé in kamarad i zoué ? Ouais. Eh, gayar son gitar la. Non, moin, li, moin té doi amené pou zoué. Ouais. É talèr ma zoué in morso, oh, pa parèy. Lé bon la. Ok. La, li di amoin, eh, ben, donn ali in ti koudmin pou fé le sitron. É donk, li néna in ti aparèy, li amenn son ti aparèy la. Donk, li di amoin, ben, plish le sitron avèk sa, épi mèm le tomat osi. Plish tomat avèk sa ? É, ben, Calix lé spésial. Ah, li, néna défoi la, li di, ah, ou fé avèk laparèy, pa avèk kouto. Ah bon ? Donk, ben, mi fé konm li di. Éséy, alor. Hein, mi éséy. M'alé voir ali in kou la, kan mi dékouv marmit la. Sa sé koi, le kanar, sa ? La, nou pran le kanar, sa dékoup ali. La, lé bon, la, sa dékoup ali. Sa dékoup, i fé la sos. Ah. Isi, le sivé, falé razout in ti pé dolo avèk de vin. La, li bouyon in ti pé, la, sa i mizoté. Hein, hein. Apré, kan li lé sèk, li lé bon, li. Bon, alor, la, razout in ti pé su le fé, parske talèr i mank in ti pé de kuison. Kuison, voilà. Hein, dakor. Ben. Mé bon. Parske na boug avèk nou ladan, pi bon. Hein. Bann gramoun la. Ah ouais, bann vié gramoun la, hein. Ouais, ti figir la bon, non, ben la, ladan, tou lé semèn dantis. Calix, kosa ou fé avèk sa la ? Ah, sitron la, la. Hein. La, kotomili, ouais, tomat, nou rod dé piman dan le zardin, ouais, in ti pé zinzanm, pèrsi, zoignon vèr, nou fé in salad. In salad. Mélanz le tomat, le sitron. In salad tomat sitron talèr la. Ouais, non, in rougay. In rougay, mé pa dan pilon la, alor. Ben, in bout la, nou pran robo, nou itiliz pou alé pli vit, parske zordi moin in ti pé an rotar. Mé bon, alor, ok. Konmsa, lé bon, sitron ? Inpékab. Konmsa. Donk la, la plis le sitron, alor. Voilà. Apré, nou koup, i mèt dan robo. Sitron touni. Ben. É bon. É le tomat, nou kraz ali ladan, konm li lé la, nou kraz ali ladan, oubien nou mèt dan robo. Sé parèy. Ouais, ouais. Mé bon, alor. Eh ben, pou nou alé pli vit. Calix, mi kroiyé k'ozordi mi té sa èt in aspé a kui, mé sa pa èt in aspé a kui ditou la. Ah, la pa amenn manèv. Non, mé Claude lé pa la. Claude, dabitid, lé la, i rann anou in bon sèrvis, mé Claude lé pa la. Aïe, aïe, aïe. Claude lé la. Bon, lézot osi, hein, tout boug le sud, hein. Oui, i donn in koudmin kan mèm. Mèm Loulou, Zigan, tousa, lé la, i donn in koudmin, ouais. Ouais. Ben, non, di amoin tousèl. Eh, amoin, mi di, moin, zordi, na rienk bann zaspé a kui. Zaspé oubien aspé ? La di zaspé, aspé. Zaspé, alor. Non, ben, an kréol, i di zaspé. Ah, zaspé, voilà. Sinon, nou di aspé. Demoun larivé. Eh, la bann zorèy larivé. Zorèy ? Oui, alé. Kèl zorèy ? Zorèy, na dé zorèy. Na dé zorèy ? Dé zorèy la, lé roz. Dé bo, dé bo zorèy. Jean-Louis, Jean-Louis Gerbier. Koman vas-tu, mon kaf ? Sa va, mon kaf, malbar, moin. Ouais, té malbar. Té malbar. Eskiz, eskiz, mi tronp, pinèz. Hein, ben, tiens, in kaf. Si tiens in kaf d'in mésyé malbar konmsa, na problèm. Sinon, tu deviens quoi ? Ben, je suis à la retraite, je suis content maintenant, franchement. Ah, voilà. Je passe des jours heureux à La Réunion, voilà. Jean-Louis Gerbier, dans le bâtiment, hein ? Toujours, ouais, toujours. Toujours, hein. Bâtiment, les routes, ouais. Faut dire que tu as travaillé un petit peu pour Case Créole, hein ? Ouais, un petit peu. Il y a quelques années de cela. Ouais, oh là là, oh là là. Tu as travaillé un petit peu dans le monde entier, en mission. Ah oui. Quelques missions à La Réunion, quelques missions à Madagascar, beaucoup en Europe. Beaucoup, ouais. Et là, tu reviens. Beaucoup en Afrique, surtout. En Afrique. Beaucoup, beaucoup. Et là, tu t'installes maintenant définitivement à La Réunion. Voilà. La Réunion, terre d'accueil pou tout bann zorèy la, koi. Oui, c'est un pays merveilleux. Et c'est vraiment, c'est la première fois que je reste autant de temps dans un pays. Ça fait 17 ans que je suis ici et je suis très heureux, très heureux d'être à La Réunion, franchement. Ah bon ? D'accord, alors. Ok, alors. Tu finiras tes jours ici. Oui, oui, je vais mourir ici, il y a aucun problème. Voilà. On t'enterre ici. Ah oui, tout le monde est au courant déjà chez moi. D'accord, alors. Ok, alors. Ben, très bien, Jean-Louis. Ben, merci de faire partie de l'équipe aujourd'hui. Merci, merci. Hein ? Merci, Jean-Claude, de ton accueil. Ok. Bon, ben, aujourd'hui, tu es un aspé kui. Hein, non, comment t'as dit ça, toi ? Un zaspé kui ? C'est un zaspé kui mèm. Zaspé kui mèm, hein, koné. Tu sais ce que c'est qu'un zaspé kui ? Non, pas du tout. Non, c'est pas des asperges, hein ? Non, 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 pas du tout. Non, c'est-à-dire, on arrive, on s'assoit, on attend que Calix ait fini, et après on mange. Ok, pas de problème. Ok, Jean-Claude. C'est un bon métier, non ? Ah, super, ça. Et surtout quand on est à la retraite. Ah, ben, bien sûr, il y a que ça à faire, alors. Calix, c'est bon ? Ah, sa va, Calix, ouais. Calix, kosa i ariv ? Sa dékoupé, moin, la. Sa dékoupé ? Ouais. Ah. Alé sos, alé sos, la, vien voir. Kilo sos ? Ah, ou la fé lo kanar antié, la sos la, ben, la sos la, la sos la, mi vid dan in ti marmit. Ouais. Ou alé ou la ? Ah ouais, mi oi ali la. Mi dékoup lo kanar. Ouais. Mi mèt, mi fé zépis, mi rouzi zépis, mi larg lo bann morso dedan. Ouais. Apré, mi kouv avèk dolo la. Ouais. Normalman, li lé prèsk kui, li. Lé prèsk kui, hein ? Ah oui, hein. Ah oui. Ben. Au-dessus, peut-être en profondeur, mank in ti pé. Ben, apré, ben, andan, mi fé kui in ti pé. Voilà, la, sa dékoup ali, voilà, sa dékoup. Voilà, hein. Ben. Hein, li fé pa le kanar antié, li, hein. Ah. Li dékoup apré, le roti kanar. Un peu comme vous faites, un peu comme momon i fé, voilà. Oui, fé konm fé roti poulé. Voilà. Fé antié, apré ou dékoup ali. Voilà. In zoli kanar. Ah oui. Ah, kanar, zoli sa, hein. Gard la zèl la, koman lé gran. Ah, lé bien kui, hein. Ben. La, i fo in kou d'min pou dékoup ali la, non ? I fo dézartikil ali la. Fo dézartikil ali. Erèzman Claude lé pa la, hein. Ouais. Parske Claude, i paré i gingn pa koup kanar. I gingn pa dézartikilé. Hein, non, mé atann, moin di aou in afèr, son momon osi, li di amoin. Mé la osi, i paré i gingn pa koup kanar, i gingn pa koup poulé. Ah bon ? Ben, li di i gingn fé kui, mé i gingn pa koupé. Non, mé amoin, ben, mi masak. Ou masak ? Ben, mi masak tout, moin, ben, fo pa. Ah. Non, mi pran oubien mi di le moun i koup pou moin. Bon, alé, in ti pé sho, i anmèrd amoin in ti pé. Bon, mé la, sa ou fini koup ali, alor ? Non. Li bèz dan lartikilasion la, moin. Mé bon. Sa va, Calix ? Ben, sa va. Ben, lé plis ou moin kui a l'intérieur, hein ? Ah oui, oui, sa va alé apré. Ouais, ouais. Dézartikil ali la. É ou mèt dan le marmit laba. Dirèk. I fini koup ali tout la, hein ? Ay la, la lé bon la. La, tout lé dan le marmit la, hein ? La, mi sa fini mèt son zépis. Ouais. É la, ou lès ali kui apré. Hein ? Mi kui. Mé bon. É in kanar, i fo toultan koupé, sinon sa lé tro, andan, in pé blan. Mé si ou manz pa andan. Non, mé amoin, tout roti mi fé la. Hein. Mi rouzi, mi fé kui in pé. Kan ma fine boir lay dedan. Ouais. Apré, mi dékoup, moin. Ouais, ouais. La, mi sa larg zoignon, lès mizoté. Lé bon, alor. Moin, kan li lé kui, apré, lé bon. Christian, ah, ou manz pa kanar, ou, i paré. Li èm pa kanar. Hein ? La di amoin, ou manz pa kanar ditou. I pas pa, fé éséyé, tout, i pas pa. Konm moin avèk tang, sa i pas pa. Ah, ou kanar. Ah. Mé bon, alor, koman sa la fé la ? Ah, la sivé. La sivé, la, tout sa. Eh, mésyé Jacques Delorme, o fourno, tout sa fé rod boug la de boi. Eh, sa restoratèr. Mintnan, li na dot métié. Mintnan, li lé kamionèr. Ben. Hein ? In zour ou lot, ou alé boush la rout. Non. Boush pa la rout, boush pa la rout, hein. Non, non, na dot moun i fé sa tro bien, donk moin, moin lé pa se zanr la. Ah, osi in aspé kui ? Ou in bann la boush la rout ? Non. Kan mèm, pa kouyon, hein. Non, mé, hein. Eh, fo pa boush la rout. Ah, ou sé travayèr, ou travay, ou. Mi travay. Fini la rout la, solman, hein. Na bezoin. Non, ben, tout le moun na bezoin sèt rout. Ben alor, travay, tout zafèr la, mèm kréol i gingn travay. Bien sûr. Boug pou fé le kouyon la, karyèr, karyèr, in ti pé la pousièr, nanana, t'arèt trankil. Ah. Calix, ou nora demoun la mont kont ou. Rien, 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 rien. La ou tann trap galé pou donn le moun pou tap si ou la. Ma alé abit koté na galé, moin. Madagascar. Mé bon. Ah, ou... Dakor. Moud ali bien fin. Oui. Dakor. Ben, sa zoignon pou la fars. Pou la fars. La, donn amoin in ti vann, s'il te plaît. Nou mèt sa dedan. Vann ti vann ? Ouais, la, ouais, sa sèt. Kosa i lé ? Ah, ti zak la, sa vit sa. Li gingn in fé lib laba, mé sa fé ali, moin la. Ousa fé ti zak la ? Ah, kouv ali in pé. La fé la fars pou moin. Ouais. Lé bon, kouv ali. Lé bon, alor. La, lé bon, li la fason koman li koup ali la, la. Ouais, la, lé bon, la, pou la fars. In ti moulin rapid, le kou lé bon, hein. 20 éro, ti moulin la. Eh, fo sa fé in pé brokant osi. Défoi, i trouv sa fé konmsa, brokant. La, la, nou zépis. Sa. Oui. Sa. Sa. É sa, mèt pa. Sa, non. Mèt in ti pogné konmsa. Oui. Sa, lay, sa ? Zinzanm. Lay avèk zinzanm. Lay mélanzé avèk zinzanm. Apré, mi mèt in ti pé zirof. Mé kosa mi fé èk sa la ? Mi mix ? Rousi. Ah, mi rousi. Rousi. Kosa mi fé sa laba ou ? Fé, ou fé. Mi fé. Donk, mi rousi out zoignon, sa, le tin, mi rousi tout avèk. Voilà. Dakor. Avèk, apré, nou la pèrsi avèk zoignon vèr apré. Dakor, ben, lé bon alor. Lé bon ? Ok. Rousi, apré, ou larg sa dedan la. Kan ma fé rousi, mi mèt sa dedan ? Mèt sa dedan. Oui. Tourn ali, solman sa, i fo véyé. Fo véyé, bien tourné. Oui, dakor. Apré, ma fé ti zak dedan. Dakor. Ma di oui. Mé ma di ou vien in ti pé pli tar. Ma di oui, oui, machin, mé bon, ma zamé fé la fars. Ma éséyé. Li ésplik amoin. Li èm pa kui sa, li èm pa kui, li. Li èm pa sa, li. Ah bon ? Ah. La, mintnan, li fine gingn bien son kuison, ya, si vien la, ah, eh, pork la, dopi kèl èr nou la mèt sa, Jean-Claude ? Ah, dopi se matin, vèr 10 èr. Si li lé pa kui la, ben, li kui pi, li. Ah. Ben. Ben la, kosa i fé la ? La, nou sa fé la fars. La fars. É la, i fé sa. Sa, Ou la trapé, ou la donn ali, ou la di fé. Non, mé la, li koné fé la kuizine, son mèt gos la, li vèy, li lé télé la. Non, mé lo tin, mèt lo tin, lo tin. Lo tin. Lay, nou mèt in ti pé apré. Mèt tout, mèt tout. Lay, lo zafèr. Lo ravinsara, tout de suit dedan, alor. Voilà. La, ou rousi solman tout lo bann zépis, apré, ou trap lo foi, pou lo miksé avèk lo zézié la. Alor, lo zézié, ou larg dedan, mé solman sa, in afèr, i fo tourn ali, tourn ali, tourn ali. Ah. Kan li fine pran zépis la, la ou mèt dolo, ou lès ali kui. Ah, ah. Nou mèt in ti pé vèrmout, nou alé dedan. Ti pé vèrmout. Sa, dedan, vèrmout. Dakor. Bon, moin, ma koné fé la fars. Ma zamé fé. Ben non, ma la zamé, non, ma zamé fé. Oui. Ah, atansion. Ou pé pi farsé, Ségnèr. Ou pé pi farsé. Ouais. In ti pé. Alé. Vèrmout, hein ? Ah, moin, mi mézir pa, moin. Vit dedan, alé, vit dedan. Alé. Konmsa. Voilà, ou déglas ali la, hein ? Ouais. Glas, i déglas, hein. Déglas. Ah, dakor. Ben non, mé kan i glas, lé fré, kan i déglas, lé sho. Hein ? É lé gayar, parske mi koné k'apré demin, mi gingn fé. Ben, lé bon, alor. Lé myé konmsa, kan i mèt aou. Sa, sé konm out ti poulé koko ou la fé dèrnièrman, la, sa. Ou la éséyé. Té bon, hein ? Ah oui, té bon. Ah, mé té kontan de moin. Ben, la proshèn foi, mont tout lo moun koman ou fé poulé koko, la. Ben non, ben, demoun la fine vi, la vi sèt, lé Mahorèz, la, lavé fé, la. Mé pa parèy, sèrtin kréol i fé. Ouais, mé lé apépré parèy mèm. Ah, ou la mèt in ti pé zafèr an plis, ou non ? Mé té bon, hein. Té bon. Ah oui. Tré bon, hein. Ah oui. É ou la fé lo ri koko osi avèk. Lo ri o koko osi. Ah, ouais, ouais, ouais. Lé bon, alor. Bon, ben, la proshèn foi, alor. Ok. Bon, mi tourn bien mon zépis. Bon, mi kroi pa si lé bon. Gard in ti kou dedan, la. Ankor bon, fo lès ali in ti pé plis. Ankor in ti pé, mi kroi, mé sé ou lo kuizinié isi, hein ? Voilà. Sa, sé la promièr foi mi fé. Lé bon, alor, ok. Ben la, mi rajout. Sé koi, an fèt, la, Calix la mèt ladan ? Sé lo foi avèk zézié miksé. Ah bon, lo foi avèk zézié, alor. Voilà. Dakor, ben, mi mèt lo foi avèk lo zézié miksé dan lé zépis, épi mi tourn ali bien. Ma la mèt in ti pé de sèl avèk poiv, kan mèm. Ah, dakor, alor. Ou la mèt out ti toush. Non, ben, i falé mèt lo Falé mèt. Poiv, oui. Ah bon, alor. Bon, apré, alor, sa, lé zépis i rès a koté, i fo tourné, ke lé zépis, sa ? Tourné, tourné. Ah non, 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 la, lé bon, la, i tourn, la. La, i tourn, sa i shanj koulèr in ti pé, hein. Oui, i fo pa arèt tourné. Donk, mi tourn, hein. Voilà, la proshèn foi, nou va mèt la limièr anlèr la osi, hein. Anlèr la. Nou va mèt la limièr parske i voi pa tro dan lo marmit isi, hein. Hein ? Si ou mèt la limièr, fo mèt la ot aspirant. Ouais, mé la ot aspirant isi lé gran ouvèr partou, pa grav. É nou koz avèk in éléktrisien, nou, la. É, li lé pa ouvèr. Hein, Francis, koman i lé lo marshé éléktrisité aktièlman, hein ? Ah, épi dir, dir an se moman. Dir, dir ? Ouais. Lé apèl d'of, koi, fé réponn in pé, gingn in ti pé ? Réponn, arèt in pé, la. Hein ? I arèt in pé. Ouais, koi. I arèt in pé, la réponn. Ah, poukoi, na tro ? Na tro, na tro d'apèl d'of. Na tro d'apèl d'of. Na tro d'antrepriz. Hein ? Na tro d'antrepriz, sé pa tro d'apèl d'of. Ouais, non, non, mé na dé apèl d'of, na bonpé. Na in pé osi, la, si, d'apèl d'of. La, la, ou sort in ti pé, la, alor. Si. Donk, sa i vé dir ke sèt ané, sété in bone ané, mé lané la fine bien komansé. Dizon ke 2015, 2016, la, va pétèt èt in bone ané, non ? Non, bin la, an fin de kont, si nou réponn, sé pou lané proshèn. Ouais, ouais, bien sir, lo tan lé zétid, lo tan i fé démar, tousa. Pi, éséy, éséy. I vé dir ke dan lé proshèn zané, i sra in ti pé myé ke la kriz nou sa in ti pé dési. Bon, bin, dési, pa dési, mé mi pans ke dan dé, troi zané, kan vréman va vréman démaré, mé pétèt, mi sra déza an retrèt, hein. Ah, lé bon. Hein, konm di in pé, lé bon, nora in pé pou lézot. Ah, bin, lès pou lézot, konbien d'ané déza, ou ? Ah, bin, 30 an. 30 an. 30 an dan l'antrepriz. Antrepriz d'éléktrisité, 30 an. 30 an. Eh bin, donk, bon kouraz, hein. Ah, bin, mèrsi. Amoin, na 20 an. 20 an. Bin, ou na ankor 10 an pou ou arété. Ah, ok, marmay, koté ou. Ah, lé bon, la, Francis. Alé, alé. Alor, ou vé gout in kou lo por ? Sa gout in ti bout lo por. Li na lèr d'èt bon. Hein. Bin, mé lé sho, sa. Bin oui, lé sho. Hein ? Pran in ti bout. Sivé por la, hein, lé konmsi, dizon konmsi ou pou manz kari tang. Ah bon ? Ah ouais. Hein. Lo gou, ouais, lo kuizinié lé bon, hein. Kuizinié lé bon, sa, Calix sa fé sa. Sa, li sa ? Bin oui. Bin, pou sa, banna i di, ouais, malgash sa fé sa. Ah si, di ou la vi tang, konm i rosanm kari tang. I rosanm. Lé bon ? Excellent. Lo gou lé bon, la ? Ah, lo gou lé bon. La fin, la. Té, néna bonpé gèp zordi, hein. Gèt sa, gèp partou. Très bon. Très bon. Ouais. Bon, bin, lé bon, alor. Calix, sé out marmit laba, la, hein ? Calix, koman lé, lé bon ? Eh, la, li lé la, mèt sa bien. La di ali konmsa, tourn, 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 arèt pa, li parti gout lo por ki dèrièr laba. La, lé bon, sé de luil, la. Bin, a shak foi, fo tourn in ti pé. Kan in ti pé d'luil. La, fine kui ladan, la. Mèt dolo, kouv ali. Nou fé. Mèt dolo ? Bin. Mèt pa de vin dedan ? Ah, le devin. Le vin rouge, un petit peu de vin rouge. Demann Jean-Claude in bon boutèy, épi, atann, ma... La, sa i rant ankor dan mon kavo, la. Eh, mé na, ou vé in bon boutèy de vin ? Ou vé pa vié vin lontan ? Si ou na vié. Mé nana. Ah, mé nana isi. Atann, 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 gèt sa. Gèt sa. Kashèt. Kan ou lé pa la, i boi sa, lé la. Oté, li na le Royal. Ah. É moin, ma ti Royal Saint-Louis, ma amené pou ses zéfor. Ah bon ? Ben, ah la la. Mi koné Jean-Claude la, li lé bon, ben. Oui. Ah ouais, la, tout le moun sa katalog amoin, non ? Mèt in ti pé de vin. Oui. Nou mèt de lo. Non, mé, oui, é zoignon vèr, mèt pa tout de suite, sa ? Ah, mèt pa tout de suite. Lot la, i mèt pa tout de suite osi. Dakor. É mèt in ti pé de vin. Oui. Apré, nou mèt de lo fé kui. Kan fine kui, nou razout in ti pé de vin. Dakor. Nou fé rédui. Dakor. Bon ? Donk, le vin, de lo. In ti pé de vin. In ti pé. Dakor. Voilà, mintnan, ou gingn fé la fraz. Ben, mèt in ti pé de vin, de lo, donk le bann fine zèrb la, i mèt apré sa, alor, mi koné pa, moin. Lé bèl é bien. Érèzman, nou lavé in boutèy de vin kashèt la, dopi lontan. Oui, mé sa, dopi lot foi, nou lavé pran, donk, la rèsté, nou la mèt dosou. Hein, hein. Eh, di in ti kou mèrsi a machin la. Kisa ? Jean-Claude Gigant. Ah oui. Sa, sé pa boutèy wiski, sa, hein ? Ah, sé vré, sé vré, sé vré. Hein ? La amenn pou ou in boutèy. Ben voilà, Jean-Claude. Par l'intermédiaire de Calix, hein, parske li té gingn pa ni zordi, li abit dan le sud laba. Donk, li la amenn in boutèy pou ou. Oui, ben, mi remèrsi ali parske, ben, li lavé promi. Hein. Promesse tenue, Jean-Claude Gigant, promesse tenue. Ah oui. Sa i vé dir tenue, sa, hein ? Gino osi, Gino osi, Gino. Gino Box. Ouais. É sa, sé koi ? É an plis, sé li mèm la di amoin, n'oubliera pas, n'oubliera pas. Sé franshman. Ah. Kan demoun i di in afèr, néna parol la, lé gayar. Ben la, mi sa fé in ti kari, mi mèt ali dedan, nou va voir. Mé oui, mé kosa, demoun i atann dopi talèr la. Kosa, koi ? Sé koi sa ? Sa, sa i amenn pou ou ? Sa, sé in siro de zinzanm. Siro de zinzanm. Siro de zinzanm. Ben, voilà. Siro de zinzanm. Ma la gouté lot foi konmsa, lé bon. Hein. Ben, li di kan mèm, maman, in pé la grip, sa ou pé donn in pé siro de zinzanm, lé bon. Ah bon ? Dakor. Sa i lé, sa, moin, mi pé pa. Sé bon ? Ah oui. Sa bon ? San for, hein. San for. Bon ti lodèr zinzanm. Sé in siro, hein, sé pa lalkol, sa, sé in siro. Ouais. Siro de zinzanm. Si mi mèt in pé, mi di pa Calix, mi di pa, mi di pa, di pa, di pa. Aparaman, mon ti sekré. Ou di pa, oui ? Non, di pa. Parske talèr, si li oi, ou, la va dir, otan ke lasasin mèt son afèr dedan. La, alé, voilà, mé la, mèt in ti pé dedan, konmsa. Di pa, hein, talèr. Non, di pa rien. Non, non. Di pa rien. Non, non, di pa, moin. É talèr, kan tout le moun va pas a tab la, va di ali ke ma razout in afèr dedan, la, di pa. Sé bon, alor. Ok, alor. Bon, ben, gro mèrsi a Jean-Claude Gigant, alor, hein. Ah, mèrsi. Super, hein, mèrsi. É sé ma fiy i koup mon shové, hein. Hein. Ah, ben oui, ti koifèz. Eh, kosa néna sou marmit laba, de luil i shof konmsa la ? Ah, mé la, mé sa, sé pou ti Zak, sa. Ah, sé pou ti Zak. Ti Zak Boukané. Ah non, la, Boukané, non, lé, non, non, mé sa, sé, li di toultan ti Zak Boukané. Ou la vi, li di ti Zak Boukané toultan. Nou lé mizèr, nou, nou na poin larzan pou ashté. Ah, la, sa vé dir, la ti Zak, la poin rien dedan. La poin rien dedan. Voilà, donk, tousèl. Ou frikas ali, si ou vé. Ben, ah, in ti pé zoignon. Pé zoignon. Ouais. La, mi sa mèt, bon, in ti pé de sèl, mé la, dan le bon sèl. Ah, la, le bon sèl lé la. Ben. Ah, li travay pa avèk sèl fin, li. Ah, li vé rienk gro sèl, li. Gèt la. Rienk son gro sèl. La, ouais, pé poiv. Pé poiv ladan. Lay, zinzanm, hein ? Ouais. La, mi sa rod in pé ti pay. Ti pay. Silon. Ah, silon. Mé bon, alor, ni la, atann, rod laba. La trouvé ? Mèrsi. Alor, silon, in ti dé fèy kaloupilé. Ba, ou la amenn kaloupilé ? Kaloupilé, tiens, ba. Ah, lé la, alor. Dakor. Ma vi dan télé, out pié té in pé fèb. Mi di, abim pa li koméla. Ah, mon pié kaloupilé pti, ben. Ben. La, mi mèt in ti pé safran. Apré, mi larg lo ti zak. Lé pa konpliké fé in ti zak alor, hein ? Non, ti zak. É si ou fé lo ti zak boukané oubien lo ti zak avèk ot shoz la, ou fé frit lo boukané dabor, ou fé revnir lo boukané dabor. Revnir lo viann. Apré, ou asézone ali konmsa, ou vien fé la, la. Voilà. É apré, ou razout lo ti zak. Hein ? Sé in afèr pa konpliké osi a fèr, hein ? Bon, in ti pé safran, s'il te plaît, Nina. Ben. Ah, pa konpliké. Pandan se tan, roti la, i donn paké, la. I donn paké, hein. Dan in instan, li bouy, hein. Ben, fo mi razout in ti pé dolo. Hein. Parske i paré ke madam Mimosa i vien manzé talèr. Ben, ma antandi di madam Mimosa i vien. Ou la antandi ? Ah bon ? É li vé gout la kuizine de Calix. De Calix. Ah. La di Calix la fine invit ali plizièr foi. Ouais. La di, la zamé u lokazion de vni. La di, mé talèr li vien. Talèr li vien alor. Ouais. Mé bon, alor. Parfoi, èl lé in pé de pré. Ah ben, eh, ma zamé vi aèl de pré, mé mi voi de loin. Ah. La di madam Moza i èm de luil la. Moin i èm pa tro de luil kari, mé mi èspèr li va trouv lo kari lé bon. Hein. Eh, ali doi kan lé pa bon, li di pa bon, li, non ? Ah, non, li fé grimas, non ? Non, mé i fo dir. Tout de suite, ben, i fé in ti... De tout fason la, konm ma di aou, dan lo sid la, demoun lé abitié ke zot manz, zot fé kui. Dan lès, demoun lé abitié ke zot manz. La poin de kritik, mé fo gout tout. Shakinn son koté. Voilà. Hein, néna ti figir la di konmsa talèr la, ke shakinn i anbras son madam diféraman, a sa fason. Ouais, sé vré. Ben oui. Sé konm tout shoz, hein. Shakinn na zot ti teknik, zot manièr. Mi koné pa si moin lé amouré de ma fanm, on diré ma mèt in pé tro de sèl dan ti zafèr la. Ah bon ? Ben, ou koné koi ? Vo mié lé amouré, vo mié lamour lé dou. Ouais, mé apré, si lé pa bon, la tro de sèl, koman i fé ? Nou pran in ti pé. Lamour i vien tir lo sèl dan kari, sa ? Non, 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 nou pran in ti pé konmsa avèk in ti pé plis de ri. Mi larg in ti tomat dedan, moin. In ti, eh, mé akoz kréol i di tout zafèr ti ? Ah, ben, sé in tomat normal, sa. Sa pa in tomat de Frans, sa. Sé in tomat, mé sé in tomat normal. Poukoi i di in ti tomat ? Sa pa in tomat de Frans, sa. Mé sa mèt in ti pé zafèr dedan. Parske La Rényon lé pti. Hein, alé gard in kou si ti madam la fine arivé la. É du kou, tout nafèr lé pti. Eh, ti mésyé la, la dèrnièr foi, la di amoin in afèr, mi koné pi kosa li la di amoin, ti mésyé la. Ben, tout zafèr lé pti isi. Mi sa gard in ti kou mon marmit. Lé bon, alé gard in ti kou out marmit alor. Ah, ti figir la arivé ? Piman. Ou pa ti rod piman ? Ben, hein, trouv dé troi piman dan zardin, ben. Ah, piman blan. Parske isi, na rienk piman blan isi. Ben, fodra rod in pé lo vèrzié. Mi èm bien piman blan. Donk, é piman blan lé pa tro for, li, ouais. Ben, pa tro for, gingn mal o vant avèk sa, non ? Gingn mal o vant ? Hein. Akoz ? Sé pa moin. Ah non, gingn pa. Sa se saurait. Hein ? De koi, koman lo vant ? Ben, la ou touy ali, mélanz ali bien, hein. La, i fo mont in ti pé de luil, la ou voi lo koulèr safran i mont anlèr. Ouais. Sa zoni ti zak la. Normalman, de sèl na asé. Mi larg in ti pé de lo dedan, mi fé kui ali. Apré, lé bon, kouv ali in ti pé, apré, lé bon. Ben, eh, si moin la bril la mansh marmit la, lé bézé, hein. Pa grav. La, ou fine razout in ti pé de vin, la. Ma fine razout in ti pé de vin. Oui. La, mintnan, mi lès la fars bien rédui. É kan li la fini, la, mi razout in ti pé de lo. Konm Calix la di amoin, hein, mi fé konm li la di amoin, hein. Ah ben oui, pou in promièr foi, vo mié fé konm Calix la di aou, hein. Ah oui. É i fo razout vréman in lumièr anlèr la, hein, parske i voi pa tro klèr, hein. Voilà. Voilà. Pi mi lès ali in ti pé rédui. É apré, kan li fine rédui, li lé bon osi, hein. Li razout vréman lo vèr apré. Normalman, li la di amoin apré, nou razout ankor in pé de vin kan li ariv a la fin. Ouais, parske lo vin, sé touzour an dé foi, hein. Voilà. Donk, a la fin, nou romèt in ti pé. Voilà. Mé apré, mi pans lé bon, lo sèl lé la, lé bon. Ben, lé bon, alor. Ben. Ok. Ah, la, in ti pé de lo. In ti pé de lo ? Pou li kui. Ouais, voilà. Konmsa, la sèl i rédui, li kui. Ah bon. La, li okip bien roti la. Avèk lo kanar, fo atann in ti pé, 1 èr de kuison, parske lo kanar, té in ti kanar la, i fo porté total 2 zèr, 2 zèr é dmi pou li èt bon. Ouais, ouais. Mé i mank ali 40 minit, 30 minit, 40 minit. Lé bon, alor. Ben, de tout fason, madam Mimosa pankor arivé. Ben. Tout banna fine arivé, hein. Pa de problèm. Guy, oui. La, mon kat amoin, la, la gout pi marsh droit, hein. Non, ma di ou marsh droit. Donn amoin film koman marsh droit. Sé koi sa ? Sa, sé la gout, sa. Mé la, la gout zordi dan zenou. Ah, sé, sa va ? É lé grav, hein, parske i fé mal, sa. Ah, sé kas, hein, atann, ma di aou in afèr. Hein. Eh, sé film mon zenou, sé in vré doi d'pié. Sé in vré doi d'pié, sé sa ? Té la, film mon doi d'pié, tout, hein. Ma di aou in afèr, ma di aou, ou demoun i koné pa kosa i vé dir la gout la, la. Oui. Ben, zot i pé pa konèt doulèr néna. Koné pa doulèr. Non, non, non. Ou la kouvèrtir i pas dési, i fé mal, hein. É moun i koz èk ou in ti pé an kouyon, non, pa tro an kouyon, hein, i di aou in ti mo de travèr, ou lé an kolèr, ou lé sou lé nèr, a shak foi ou na la gout konmsa la, hein. La, lé konmsa. É moin, mi lé né èk sa. Lé né èk sa. Mi lé né avèk sa. Tou lé moi, tou lé dé moi, mi néna in kriz de gout la, mi marsh tro dopi talèr la, moin la romarké. Mé talèr la, ma di aou, la di amoin la pran Voltarène. Alé, amèn lo bwat a... Ouais, non, mé Voltarène lé pa bon, sa. I donn dé zilsèr a lèstoma, épi apré, néna problèm lé rin, tousa. Mé non, non. Sé boir, non, bann zorèy té laba, la, la, moin konmsa, zot na dé médikaman ésprè pou sa, in ti pé, in pé bio, tousa. Oui. Amèn pou moin domin. Lé bon ? Ben, sak lé méyèr la, ben, sé whisky. Ah, zamé, zamé. Lalkol lé pa bon, koné pou la gout. Lalkol lé pa bon. Oté. Ben, moin, mi boir pa tro. Zordi, ti figir i film. Eh ben, bien sir. Oté, ti figir, anbosh sa don. Ah. Non, non, la, mi té, non, la gout, mi té vé mont in pé lé zan ke lo boug lé bien toultan, mé défoi, li lé in ti pé malad, in ti pé la gout. Oui, i ariv sa. Mé bon. Bin. Sa sé pas pou in zour, dé zour, apré, arèt sa. Ouais, rankont, in kou, i gingn pa boir, kan na... Hein, la, i fé pitié, i fé pitié. Ah, la, i fé pitié. Tiens. Lé la. Rod in ti, eh, rod in ti la pomad, bros son do, bros son zénou, sa. Ah. Hein. Oui, pa froté. Pa froté. Ah, froté, froté. I lèv in ti pé, i lèv in ti pé. Ah, bin, lé bon, lé bon. Ouais, ouais, i fo mèt savat, i gingn pa mèt soulié, rien, parske kan na la gout. De tout fason, la, moin, la, soulié, pa tro tou lé zour, moin, hein. Oui. Tanzantan, konmsa, mé... Fé pitié. Ouais, fé pitié. Non. Eh, t'inquiète, i fé mal vréman la gout. Eh, mi souèt pa zot gingn la gout, hein. Ah, ou na la gout, ou ? Ah, non. Ou na pa la gout, ou ? Non, mi gout pa. Ah, mé la, eh, atann, ma mont aou in moun na la gout, la, hein. Ah oui. Viens, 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 viens plus près, viens plus près. Ah oui, ça, quand j'ai la goutte, Jean-Louis Gerbier, hein. Quand j'ai la goutte, j'ai la goutte, hein. Ça, c'est pas, ça fait pas semblant. Aïe, aïe, aïe. Et ça fait mal, ça fait mal, Jean-Louis ? Ah, putain. Ah ouais. Eh, mon gars. Ben, Jean-Claude. Des aiguilles que t'as dans le pied, comme ça, que ça s'enfonce. Eh, banna i koné pa kosa i vé dir la gout, zot. Koné pa zot. Ils ont de la chance. Bon. Ils ont de la chance. Ils ont de la chance. Ah, ils ont de la chance. Jean-Claude, mi èspèr ke se soir, va bros in ti pé la pomad su zénou, va pasé. Non, sa i pas pa, sa i pas pa, sa. Non, non, ou pé bros sak ou vé, i pas pa. Non, non. Non, non. Le sèl trik, fo prann in anti-inflamatoir. Ouais. É apré lanti-inflamatoir, ou dor in ti pé bien. Omoin, konmsa, ou lèv le matin, ou lé in ti pé fré. Mé apré, sinon, i fo prann dé médikaman. Ti pé tizane, tizane, tizane. Voilà, voilà. Bin, lé bon. Eh, mé na lontan, mi fé, mi pran tizane, mi pran tousa, hein. Mé li la mèm, li, hein. Li lé kronik, li. Konmsa, li sa, fransé kronik. Li lé la toultan. Bin, mi souèt aou bon kouraz, rétabli aou, mon kamarad. Mèrsi, mon gars, mèrsi, mon gars. Mèrsi, on transpire. É rogard in ti kou la kuizine lot koté laba. Lé bon, alé. La Calix, koman la, la pou souf kalimé. La kalimé. Calix, sa di ton souf kalimé. Eh, ti la figir, ta mi bèz avèk in gondol la, hein ? Eh, sé in gondol i apèl, hein ? Gondol. Eh, non, ti figir, sé pa in kalimé, sé in gondol. Sa sé kalimé, sa, lontan, koman, sé in gondol. Koman, bann gramoun lontan, koman i fé pou souf de fèy, kalimé. Kalimé ? Oui, té souf dan le kalimé. Oui, souf dan le kalimé, kèl gondol. I paré ke bann vié té di sa gondol. Bin, in zour, papa di amoin, li bèz amoin in gondol. Ma roteni sa, moin. Ah, bin oui, mé sa, le papa, li kroi pa. Ah bon ? Ah, moin, sa kalimé. É la, la, li gingn api di amoin, la. Bon, Calix, ousa i lé la, aktièlman la ? Bin, la, le ti Zak, ma pou alim do fé pou kui, alé. Ah ouais. La, i fo fé rédui ali, la. La, i fo rédui ali. Fo in ti kou d'fé, la, parske le fé dosou, ma pou fé flanbé. Apré, isi, le kanar, bin, la, ma la razout dolo, moin, konm li larg ali la. La fini, li. La fini. Ah bon ? In instan, lé bon, la, non ? Tard pa, la. Tard pa, la. Lé bon, la ? Ah, la, oui. La, nou larg, sa, nou larg atèr, koi. Ah, ouais. La, nou mèt le pèrsi. Ouais. Le pèrsi. Lé zoignon. Sé konm boudin mèm, la. Ah. Ou pé larg, ou pé fèy patat dedan, ou larg dé ti fèy patat ladan. Patat ? Bin, fèy patat. Boudin avèk fèy patat. Bin, moin, sa i fin. Ouais, ouais, ouais. La, gard dedan. É la, ou tourn ali, la, la, la. Ah, la, lé dos, la. Lé gouté. Hein. É ou kroi sa i gingn la gout osi, bon, sa ? Ah, sé la, lé zaba, pa bon, i di. Oui, mé lé zaba, sa, poulé, sa. Ah, mé manz ali, ma pran médikaman apré. La gout ladan. Ou manz ali ? Bin, li souf pa in mièt. Gout ali. Ah, li souf, mé solman, ou té, sa, atann, ouais, talèr, ma fine mor domin, apré, i manz pi rien. Té. Ah, bin, té moun sa, hein, té pans son santé, té. Bin, si ou pans a santé, la, ou manz pi rien, hein, Calix ? Ay, ay, ay. Sa fé. La, sa li manzé, li vé manzé. Li vé, par égzanp, hein, manz, manz in pé. In ti, ma gouté solman. Voilà, manz in pé. Hein ? Mèt atèr, la. Lé bon. Voyé, alé, bon, mèt atèr, alor. Nou okip de ri mayi, la. É la, avèk mon gout la, la, mi sa gouté. Alé. Non, gouté, i gingn pa la gout. Gouté, i gingn pa la gout, sa, alor. Gouté, la gout. Ah. Sé bon, hein ? Sé bon ? Super. Le gou, tout lé bon. É la, li fé, alé, sé, ouais, li fé sa. Mé li la, li fé tout zafèr, sa, hein. Oui, son min gosh la, li abim, hein. Ouais. Di pa tout de suite, hein. Faut dire tout à l'heure. Na di aou tout à l'heure. Bon. Ne dis pas tout, tout de suite. Pas tout de suite. Lé bon. Bon, alor. Ok, bin, lé bon, hein. Nou kontinié avèk le rès. Nou kontinié avèk le rès. Ok. Lé bon, alé, alor. Ok. Mé kisa la arivé la ? Eh, Madame Mimosa la arivé la. Madame Mimosa la arivé. Ou la amenn glason ? Ah, glason, pou kosa sa ? Madame, hein, Madame Mimosa, dopi le tan mi oi aou, mi prézant aou Madame Mimosa. Mi oi bann bon kari tang, sa ou invit pa moin solman, hein. Mé Jean-Claude i invit aou, ou vé, la. Mé Jean, ah, ou di Jean-Claude. Li vé in zour ou invit ali manzé. Ou pa di pou pas aou in mésaz. Kontan, waouh. Promié foi mi oi aou an vré. Ah bon ? Mi oi aou dan télé. Ah. Alor, la donn piman. Ouais. Piman dé kalité. Piman blan avèk piman in ot koulèr. Vèr. Hein ? Apré, néna lay, zinzanm, kotomili. Ah bon ? É apré, nou mèt sitron èk tomat. Sitron èk tomat ? Oui. Mé sé pa in rougay tomat, sa, sé in rougay tomat sitron. Ben, sé in mélanz. Ah bon ? In medley. Na de sèl osi, hein. Ou na de sèl la ? De sèl, mé atann la. Ou mèt de sèl la, hein ? De sèl. La, mi sa razout sitron. La, ou sa moud lo sitron avèk ? Lo sitron dabor. É ou la fine anlèv la po, hein ? Ni la, anlèv la po, la po, dési, hein. Parske la po in ti pé... Ti pé amèr. Ben. La, li lé in sos sitron pou linstan, la. Ah ouais. É la, ou mèt lo tomat. La, mi la tomat la ladan. Normalman, la, ou doi fé sa dan pilon. Hein. Mé konm la, ou koné, lontan, nou navé lo tan. Nou gard nout kishé pilon. Ah. Mé zordi, pi lo tan pilon. Ah. Kan mèm, la, ma pa moud tro. Sa, luil d'oliv, fo pa moud tro. Luil d'oliv, la, lé laba, ba. É la, gingn in ti filé. Voilà. Mèt pa bonpé, sa. Non, non. Hein ? Vinèg, i mèt ? Non. Vinèg, non. Atann, mèt in ti sa, mi lav tout listoir dan lo fon. La, i fo pi trap avèk la min, hein. Ah, ben la, la, ou trap avèk la min, i bril aou, la. Ben. La, donn amoin dé ti zoignon vèr, dé ti pèrsi. Ah ouais, avèk pèrsi, zoignon vèr osi, la ? Ah oui. Ben, sé pi in rougay tomat. La, zis tourn avèk. Apré, nou manz ali. Ah bon ? Par isi, zot pankor manz rougay tomat èk sitron, zot ? Non, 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 nou koné pa sa ankor, nou. Dan lo sid, fé sa. Dan lo sid, fé sa souvan, alor. Dan lo sid, fé sa. Ben voilà. Ah, alé, paré la. Lé bon, mèt dan la boush. Ah, ben, lé bon, alor. Ben, nou va gouté, nou va oir. Lé bon, ouais, lé bon, alor. Alé, ben, lé parti, alor. Ou mèt dan lo kanal tout suit ? Fine asé ? Non. Ben, lé bon, la, Calix ? Ben, roti, nou sa mèt atèr, hein. Apré konbien d'zèr de kuison, la ? Ah, mi pans 3 zèr. 3 zèr de kuison, hein ? Ben. Kanar la té in pé dir, hein ? Té dir, mé lé méyèr. Moin, mi préfèr kan lé dir, moin, ke lé tann, ben. Ben oui. La, mi mèt in ti pé zoignon vèr. Voilà. In kanar bèl pa gran brilé. La. Ah, hein. Ou la gingn atèr. Ti Zak ki fini, lé bon ? Ti Zak i ariv, i ariv. Ti Zak i ariv. Bon, sèk, la. Ah, fo li sèk, ali mèm. Fo la poin ditou, ditou dolo la, hein. Fo li grèn. Lo Ti Zak lé pré, dan 5 minit, lo Ti Zak lé pré. Ah ouais. Ouais. Ti Zak san boukané, san salé, san mori, san rien. Oui. Hein. Ben, ma touzour manzé avèk la viann. Bon, mintnan, nou manz ali konmsa. Ah, ouais. Lé bon, alor. Mésyé la pou kriyé, la pou komansé. Pou komansé. Ben voilà, hein. Normal, la, lé 15 èr lapré-midi. Mé ou koné isi lo zédi koman i lé, hein. Voilà. Ankor la, nou lé in ti pé an avans konparé a dernièr foi, kan Jimmy Steel té la, ou rapèl, kan li la fé son paella la, ouais, li la manz tar la, hein. Ouais, la manz tar. Hein. Bon, mé kan li lé la, nou pas a tab, alor, lé bon. Lé bon. Lé bon. Inkièt pa. Ben oui, sé Biwa, Maurice, sa va. Ben. Eh, i koz, i koz, i koz, i manz pa, donk. Oui, mésyé. Té, ou la vi lèr fine arivé, té, Calix. Mèt in pé lord andan la, té. Eh, mi boir mon dernié pèrié. Koné, ti figir la, li préfèr pran in vèr ke manzé, li. Ah, arèt, ouais. Li lé plis likid ke solid, li. Hein ? Li lé plis likid ke solid. Ah, mi boir pa likid kan mèm, mi manz pa likid, alor. Eh, ou gard la pli koman i tonm dèrièr la, la, hein. Eh, talèr, di amoin, mi té roz, mi té azin. Di amoin, moin lé ankor roz ankor, hein. Ah, la, ou lé déza pli roz. Hein ? Ah, ou lé prèsk a la limit du rouz, hein. Gard boug a koté moin. Eh, sa vien noir, lé roz, ou ? Eh, èske mi sanz koulèr, moin ? Ah, ou sanz pa koulèr. Eh, noir, i sanz pa koulèr. Eh, ou koné poukoi i apèl banna l'homme de couleur ? Kan ou boir pèrié, la, kan ou boir pèrié, ou pé pa ni roz. Ki sanz de koulèr. Hein ? Non, mé, eh, noir, i sanz pa koulèr. Non, é poukoi i apèl lé zom noir lé zom de koulèr ? Mi koné pa, moin. Sé zom blan lé de koulèr. Zot i sanz de koulèr. Nou, nou sanz pa, nou rès parèy. Ah, nou sanz pa. Ah, ankor, lo blan, lo noir, sé pou la koulèr, non ? Eh, atann, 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 sa, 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 Hein. Défoi, i sort fé son bronzaz. I mank in pé la koulèr. Mank in pé la koulèr. Eh, gard. Eh, lo Ti Zak lé pré ? Lé pré, lo Ti Zak ? Ouais, gard sa. Lé zoli, hein ? Ah, lé zoli, hein ? Té. Eh, Calix, ou la fé sa dan in pla paella ou koi ? Ben, sé in paella Ti Zak. Paella Ti Zak. Non, mé li lé in ti pé pli épé ke lo paella, hein, ke pla paella. Sa, sé in Ti Zak pou lantré, sa, in salad Ti Zak. In salad Ti Zak. In salad Ti Zak pou lantré. Té, avèk Calix, sa, tout zafèr bizar, nou manz. Eh, zot la fé sa, sa Ti Zak, in ot zour. Ashar Ti Zak ? Ouais. Mé fo pran tizak dir ou tizak filas, sa té in pé dir, ma gagné. Ah. Ma pa ashté. Ouais. Dedan, moin té in ti pé dir, mé... Non, mé pou fé la shar, tizak la. 2 zèr d'tan, fo kui tizak la. 2 zèr d'tan, ah oui. Donk, i fo, pou fé la shar, i fo in zak soso. Ah, la shar la, non, mé mèm in zak dir, mé tann. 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 Ah. Apré, avèk ti plis légim mazik la, la nou fé sa. Ah, dakor. Proshèn foi, nou fé sa. Donk, sa, lantré, la fas, la fas, avèk la fas, isi, isi. Gard la fas, sa i lé. Ah, ben oui. Lé zoli, hein ? Eh, koman i di sa ? Lé zoli, lé zoli, lé zoli. Lé zoli, lé zoli mèm. Hein, un petit coucou à... Culture Flamboyant. Ah oui, excuse-moi. Culture Flamboyant. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Faut pas confondre, hein. Avec Dominique. Un petit coucou à Dominique. Voilà, un petit coucou à Dominique. Et puis après, toute son équipe, hein, Grégory, tout ça, hein. Et Culture Bourbon aussi, hein. Coucou à zot aussi, hein. Voilà, voilà, aussi, alors. Calix, sa, non ? Ben apré, nou néna le roti kanar. Ouais. Roti kanar. Nou na sivé pork. Pork. Lé konm sanglié, mèm pork. Solman, inn lé sovaz, inn lé dan la kaz. Inn lé domestik. Ben, domestik. Voilà. É pi sa, sé koi sa ? Sa, sé koi sa ? Sa, sé de ri mayi. De ri mayi. Ben. Voilà. Parske kan i fé kanar tradisionèl, sa i fé de ri mayi. Lontan, ben, na té manz de ri mayi èk kanar, ben. Ouais. Nou la éséyé, na oir kosa i donn. Ben, lé bon. Si lé pa bon, na rokomansé, na éséy fé myé. Ben, lé bon, alor. Apré, na de ri natirèl. Na de ri blan osi k'ou la fé, o ka ou. Voilà. Oui. Apré, laba, na le rougay ke, laba, na in ti rougay tomat an kondiman. Voilà. É pi, in rougay, sak i manz pa koton mili. Ah, dakor. Na dé boug i manz pa koton mili, i èm pa lamour de zot kèr. Ah. Mé bon. Bon, bon appétit tout le monde, hein. Allez, bon appétit tout le monde. Le tizak avèk la fars, dabor avèk le pin. Tout le monde, nou boir in kou. Moin, mi dor se tizak. Nou kouv sa, parske sa pa manz sa tout suit, la. Ouais, kouv ali, voilà. Kouv ali. Eh, nou zédi, non ? Zédi, zédi, fé la kuizine isi. Eh, Jean-Claude. Oui, kosa ou di amoin ? Dékouv in ti kou, Niela. Eh, le roti, lé bien zoli. Mé fo voir si le gou lé bon. Ou la pa fini gouté ? Non, zamé, non. Pankor gouté ? Ben, non, nou va gouté an manzan. Nou va gouté an manzan. Lé bon, la. Bon, ben, nou pas a tab, alor, ben, tout le moun la in pé fine pas a tab. Alé, a tab, tout le monde. Alor, koman zot i trouv la fars é le tizak ? Très bon, non ? Très bon, très bon. Très bon. Très bon. Hein ? Le tizak osi lé bon. Ti figir. Oui. Bien a fèr. Ti la kashèt la figir, ti figir. Non, mé sa, déza, moin té manzé, non, moin té tir shapo. Alé, tir pa shapo. Ma té di aou, dékouv aou. Voilà. Voilà. É la, ou koné ou lé pli bo, hein. Ah. Non, mé la, i voi pli pti, sé pir. Parske atann, ouais, bouk pli, la trouv pli bo. Ah, sé pa, eh, ah, sé pa sa. Alor, réponn, Niela in ti kou. Non, Niela, fransman, non, fransman, Niela, talèr di amoin, gingn pa fé la fars. Ah. É Calix di mèt zépis sa la, mé la, danzéré. Ben, mé la, ékout Calix. Eh, danzéré. Danzéré ? Danzéré. Eh, danzéré, danzéré. Ah, danzéré. Ah, danzéré. Dakor, ok. Ben, mèrsi, mèrsi. Oui. Calix. Eh, Niela, Regarde, eh, Niela, Niela. Oui ? La fars. Oui. La fars lé tré bon. Oui. Mé repran in ti pé. Alé, repran, repran. É osi, sé in idé pou tout le monde. Oui. Lé kréol, i oubli ke avan, nos parents, voire nos grands-parents, avaient des entrées, farce, un petit peu tizak, que tout le monde sait le faire, hein, peut le faire. Oui. Voilà, c'est une idée d'entrée pour tout le monde, quoi. C'est facile. Voilà. Et c'est vrai qu'aujourd'hui, et c'est pas cher en plus, hein. C'est pas cher, c'est vite fait. Et puis, ben, il fait plaisir à la bouche, hein. Tout à fait. Voilà. Ok. Eh, oubli pa, Jean-Claude la pa titié volay se matin pou gingn lo fak, Non, la ashté shé V. Hein ? Alé, mi tourn amoin in ti kou vèr Calix, Calix. Oui. Alor, koman ou trouv ? Akoz ti pa ti sivé noir ? Hein ? Ah, di amoin, di aou ti sivé noir. Non, mi préfèr di Calix, moin. Shien noir, sa, sé mon ami, sa. Sa, mon ti shéri, sa. Pa grav. Mèm li di sa, pa grav. Atansion, li na son madam, li. Son madam, ben, nou tout i èm anou, nou tout i èm anou. Ben, moin lé kontan parske la, sa, sé in ti salad tizak. Salad tizak. Avèk la fars a lantré. Oui. É si tout le moun i trouv lé bon, ben, nou lé kontan, hein, madam Mimosa ? Lé bon, i pas bien avèk. Ben, la proshèn foi, nou fé in zasar vréman, mé pimanté. Voilà. Bien pimanté avèk in lantré. Parske madam Mimosa i èm piman, sa ? Eh, Calix, mi di aou, la proshèn foi, ou fé in ti zak avèk in ti salé. Ti boukané ? Non, soi salé, soi boukané. An pla, an pla. Salé. Eh, ou la vi, ou la vi, La Rényon, koman demoun i èm la viann, eh, le problèm, la, zordi, konm ma di Jean-Claude, kan parti retrèt, mon travay té bat. Bat tizak. Té bat tizak, marshé forin. Pou vann, pou amiz amoin, pou diskit èk demoun, pa pou gingn larzan. Kèl larzan ou gingn de tizak bat ? Bin, mé apré, le tizak la, la ni konmsa, ma té fé kui sa tout sos. Tizak tout sos. Ouais. Ma té vann sa Saint-Paul, ma té vann sa Chaudron. É zordi, moin lé kontan parske lontan osi, momon, kan i fé tizak la, la pi le ti moné pou pran bout la viann mèt dedan. Tout mon kamarad la, la gout, mèt pi la viann dan tizak, moin. Ah. Alé, alé, ou la gout la pas, la ? É bon. Na pa in ti gou dedan k'ou la romarké la ? Si. Bin, na in ti gou. Bon, ma santi in ti lalkol, mé mi gingn pa défini, ah ouais, sé pa lalkol, té, in siro. In siro, in siro, oui. Ah, ni la, avèk, ou lavé lé zié tourné laba, la, oui, azout in ti zafèr dedan. Ah, mèt in ti pé siro de zinzanm ke Gino, avèk Gino, la, anfin, nou, la, la fé plézir anou. Gino, la, anvoy sa avèk Jean-Claude. Donk, la, an souvnir de banna, la. Oui. Jean-Claude Gigan. Oui. Apré, la, a la fin, ma razout in ti pé, koné, nou, ti rom La Rényon, la. Oui, oui. Bin, ma frouy la, in ti pé avèk a la fin. Mé moin, ma di in afèr. Ma fé in gro koukou Jean-Claude Gigan, Gino. Apré son mèr le Breton. Hein. Parske son mèr le Breton la pasé yèr soir, la parl in pé zistoir. É Falcon, Falcon, lavion ministérièl la. Falcon. Eh, parl pa politik sa. Eh, sa parl politik sa. Li ranbours, sa, diaou, li ranbours. La boug la, li ranbours. É le Breton, diaou, dan son mision de mèr, si li déplas, si sa oir in match football avèk loto de la méri, mé sa i fé parti. Moin lé dakor avèk li. Bin, voilà. Bin, moin lé dakor avèk li. Épi apré, li na droi a son vi privé osi. Épi, ali patron la vil Saint-Joseph. Kisa i komann ali laba ? Hein ? Bin, koukou Saint-Joseph. Alé. Ya trouv. Alor, koman zot i trouv le roti kanar ? Roti kanar. Très bon. Très, très, très bon. Super, très bien préparé. Et là, on voit que le maître ne perd pas la main. Super, super excellent. Moi, j'ai bien apprécié les zéziers. Zézier. Zézier rôti. Zézier rôti. Ouais, c'est... Zézier rôti ? Le kanar. Zézier kanar. Ah, zézier kanar. Ça, il n'y a pas pour tout le monde, par contre. Ah, ben oui. Spécial. Et en plus, là, hein, le zézier, nou la trouv ali dernié moman, hein. Il était dans le ventre, le canard. Ah bon ? Ouais, parce que kan nou la ashté le kanar se matin, laba, shé Vé, hein. Eh ben, le zézier la, lété dan le vant, é nou oublié, nou sa fé roti ali. É ansuit, apré, Calix i di konmsa, ben ékout, alon gard in ti kou dan le vant, la rouv le vant, la trouv zézier, la trouv dé troi machin, le foi, le kèr. Ben. Ouais. Ah. Mé la, apré, nou parl pa lontan, moin. Oui, alor, koman ou trouv ? Ah, moin, la. In moun kan i koz pa, i vé dir manzé lé bon. Donk, mi koz pi, ékout. Eh, ti figir. Oui. Mé tout demoun pou manzé laba, kosa ou fé ankor, té la ? Ou rod la pat. Ou rod la pat, le méyèr. Sa ? Ou rod le méyèr. Ah, moin la, kan moin la pat, fé zoli zanfan. Ah bon ? Oui. Moin la pat pou fé zoli zanfan ? Ben oui, ou koné pa sa ? Dan tan lontan, té di sa, non ? Le jalouz. Ah, é koméla, i manz la pat, i fé zoli zanfan, hein ? I fé zoli zanfan mèm, té. Pli i manz la pat, sé pli i fé zoli zanfan mèm. Ah, la Mimosa, koman ou trouv le ti kari, le roti kanar, é koman ou trouv le roti, le kari pork osi, koman ou trouv ? Déza, mi èm bien le kanar, oui, mé konm le sivé, ben, i pas bien, mé la, le roti, sé bon. Très bon. Félicitations, ou fé kui bien manzé. Félicitations, Calix. Merci, merci, ah, Calix, ou la vi sa la ? Ah, félicite aou, madam Mimosa, si èl di aou félicitations, ben, lé bon la. Ben, toultan mi gard koman li fé, mé, eh, dan la kuizine la, nou aprann touzour in ti zafèr si lot, hein. Ou aprann in ti zafèr koté moin, mi aprann in ti zafèr koté ou, ben, nou konplèt. Voilà. Tout à fait. Voilà. Hein ? Ben, moin lé kontan, moin la, é mèrsi Kanal Austral, Piment TV. Lé bon. Donk, Claude, la proshèn, hein ? Alé, nou artrouv alor. Alé. Alé. Figir. À la prochaine fois. Figir. Kanal Austral. Oui. Ti figir osi, atann, sé laba la. Pèy ton shové, atansion le van, atansion le van, i tir ton shové. Oui. Bon appétit tout le monde. Alé. Merci. la Shana SPA, i fèrm, la, avèk ou la. Non. Mé lé shien, koman i gingn manzé avèk ou la ? Bon, omoin sé bon. Si sé konmsa, sé ke j'ai bien mangé. Ah, Jackson. Oui. Ti Figir. Oui. Parske dot vré non. Oui, Ti Figir, Ti Figir. Ti Figir, Ti Figir, hein. Oui. Koné lémisyon fini la, hein. Nou arèt èk sa, astèr. Lé bon, bin arèt. Lé bon, nou arèt. Lé bon, étinn la moukata. Eh bin non, pa la moukata. Lé bon, nou va étinn ali alor. Eh, OK. Non. Eh, alé. Étinn, étinn, alé. Koupir, koupir. Koupir, koupir, koupir. Lé bon, lé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.